Majo, da géif ech Iech begréissen fir den, fir déi ëffentlech Sitzung vun der, dësem Gemengerot. An do hätte mer als zweete Punkt da lo vun der ëffentlecher Sitzung hätte mer zwee Punkten iwwert eis regional Musekschoul vun der Stad Iechternach. An do sinn ech frou, dass mer d'Direktesch Nadine Eder hei hunn, well do hu mer als éischte Sous-Punkt d'Approbatioun vun der Organisation scolaire 23. 24, an do géif ech dem Dir Nadine d'Wuert ginn, fir e puer Erklärungen dozou ze ginn. Merci. Ech géif gären als éischt déi al Gemengeréit an insbesondere déi nei Gemengeréit begréissen, déi ech haut nei kenneléieren. Ech freeë mech déi nächst 6 Joer mat iech all zesummen ze schaffen an op eng gutt Zesummenaarbecht natierlech. D'Organisation scolaire vun dësem Joer, déi zweet Deliberatioun, ass eigentlech dann d'Ännerung déi tëscht dem Juli an elo Enn Oktober, an ass de 27 Oktober hat ech se aktéiert, geschitt. Ech hat am Juli nach, ech mengen et wor souguer éischter, et wor dës ganz fréi am Mee, Déi éischt Chifferen gemat ass dann ëmmer eng Estimatioun an do kommen natierlech dann déi richteg Aschreiwungen an dann weicht déi zweet Deliberatioun of vun der éischter. Wat och interessant ze wëssen ass, dat ass, dass reng vun de Subsiden hier ass déi de Moment vun der zweeter Deliberatioun deen Ament, wou souzesoen den héchste Punkt vum Subsid konnt erreecht ginn, dee mer da fir dat Schouljoer kréien. A vun do un dierfe mer, also mir kënnen nach Schüler unhuele vun do un, awer déi ginn natierlech net méi subsidiéiert. Ech gi kuerz weider, Dir hat jo d'Dokumenter krut. Mir hunn d'Inscriptiounen, déi si mat liicht méi Schüler nach eng Kéier. Dat heescht, d'Progressioun ass déi lescht 5 Joer awer eropgaang, haaptsächlech déi lescht zwee Joer. Ech denken, datt natierlech de Facteur Gratuitéit do och eng grouss Roll spillt. A mir sinn dann elo, Stand 27 Oktober, op 1.168 Schüler mat 1.981 Coursen. Dann hu mer, bon, den Alter vun deene Schüler, gesäit een, déi meeschte Schüler sinn awer Kanner a Jugendlecher. 0 bis 3 sinn eis Krabbel a Butzecoursen, déi net zur renger Schoulorganisatioun gehéieren. An dann iwwer 18 Joer sinn et nach 265 Schüler. D'Instrumenter ass d'Tendenz d'selwecht wéi déi Jore virdrun. Ech sinn awer ganz frou, dass eis Holzinstrumenter weiderhin eropginn. An de Chant ass natierlech esou an d'Lut gaang, well mer d'lescht Joer decidéiert hunn, de Chant moderne anzeféieren. Do sinn schlichtweg 11 Stonne méi Schüler, dat sinn 22 Schüler méi. Dat mécht dann effektiv déi Zuel aus. De Rescht ass en Trend no uewen, well mer jo och méi Schüler hunn, misst mer jo och iergendwann méi Schüler an den Instrumenter hunn. An den Trend ass ass normal esou, also et ass méi an der Formation musicale, dat sinn all d'Fächer vun der Formation musicale an dat bestätegt d'Entwécklung dann och fir déi nächst Joren, wou mer da missen oppassen, dass mer natierlech d'Demande vun den Instrumenter nach erfëlle kënnen. De Problem bei den Demandë vun den Instrumenter ass natierlech, dass déi klassesch beléiftsten Instrumenter, Piano, Gittar an dono d'Percussioun wéinst dem Drumset, ganz séier voll sinn an dass et vill méi schwéier ass, d'Kanner fir aner Instrumenter, déi dann net esou net esou beléift oder net esou modern kléngen op den éischte Moment, well et méi schwéier ass, do d'Begeeschterung direkt bei de Kanner ze ze wecken. An dofir si mer awer déi ganz Zäit um Gaang mat ganz villen Initiatiounsconcerten an Eventer, fir dat weiderhin ze maachen, natierlech en vue, dass d'Veräiner och weiderhi jonk Schüler kréien. Da kommen ech zu enger ganz erfreelecher Entwécklung. Ech mengen, de Bléck wäert hei natierlech op déi Zuel vun Iechternach goen. An ech hat, wéi ech d'Organisation scolaire gemat hat, wousst ech et net. A wéi ech dann d'Schüler erausgezunn hunn an ech dat do gesinn hunn, do wor et fir mech selwer scho bal e Grond ze feieren, dass d'Schülerzuel vun Iechternach an d'Lut gaang ass. Ech sinn immens frou iwwert déi Entwécklung. Ech mengen, dass et awer schlussendlech d'Resultat vun eisem Projet pédagogique ass. Wéi ech dat am Schäfferot presentéiert hat, has du, Carole, gefrot, wéi eng Schüler et sinn. Ech hunn et elo och nogesicht. Et sinn net esou vill Adulten, wéi ech geduecht hunn, an et sinn tatsächlech och net elo déi Kanner, déi aus Flüchtlingsfamilljen a Flüchtlingsstrukture wunnen. Ech hat d'Adressen nogekuckt, et sinn effektiv Iechternacher Leit. An dat ass en Trend, do sinn ech immens frou. Also ech mengen, dat ass eppes, wourop mer jorelaang elo gewaart hunn. Ech kann net verspriechen, datt et esou weidergeet, mee ech mengen, dat ass dann eng vu mengen Ziler, datt mer nach iwwer 200 Schüler, iwwer déi Zuel nach wierklech däitlech erop wäerte goen. Bei deenen anere Gemengen ass och den Trend d'selwecht. Interessant ass, dass déi Gemengen, déi wuessen, gesitt Der d'Gemeng Consdorf, dat ass och eng Gemeng, déi elo am drëtte Joer de Projet pédagogique wäert hunn, an d'Gemeng Jonglënster. Bon, do ass et natierlech och, dass déi Gemeng wiisst. Dat ass net nëmmen de Projet pédagogique, well déi haten d'lescht Joer net esou vill Klassen am Projet pédagogique. Déi aner hale sech d'Wo, gi mol erof oder erop. Do ass eigentlech, jo, keng, keng grouss Ännerung do. Da muss een uewen déi 9 Prozent mat deene 17 zesummenzielen, déi fir Iechternach sinn, well Iechternach jo och déi non conventionnés Schüler dobäi finanzéiert. Da gesäit de Kuch natierlech anescht aus par rapport zu Jonglënster. Dann ass Iechternach awer no drun an huet awer eng wichteg Part vun der regionaler Schoul. Dat sinn d'Statistike vun den Enseignanten. Ech mengen, Dir wësst, dass d'Enseignanten e Reklassement elo krute wou se däitlech méi Gehalt kréien. Et sinn 31 A1 Enseignanten, 12 A2 Enseignanten, 8 B1 an zwee E1en, déi natierlech net am Reklassement betruecht ginn. An Dir gesitt dann d'Evolutioun och vill relativ Jonker dobäi an dass awer och vill nei Enseignanten sinn an e puer wäerten och dann déi nächst Joer erëm an d'Pensioun goen. Et sinn 3 Enseignanten manner wéi d'lescht Joer. Ech probéieren ëmmer och do, dass mer Enseignanten ganz bei eist Gebai kréien, wat ëmmer méi schwéier gëtt, well mir hunn eng Penurie an den Enseignanten. Déi mécht sech elo zanter dem leschte Joer däitlech bemierkbar. Soss, wa mer soss nach, soen ech, tëschent 5 a bei verschiddenen Instrumenter 10, 20 Kandidaturen haten, si mer elo frou, wann eng erakënnt, déi valabel ass. Dat wäert sech déi nächst Joren, jo, däitlech nach, jo, an déi Richtung wäerten ech entwéckelen an dann, jo, kucke mer, wat geschitt. Voilà, mir hunn d'Contrats de travail, déi kennt Der ëmmer, déi Tabell, do ass se e bësse méi däitlech, well se a Stonnen ausgerechent ass. 743 Stonne sinn der hei op der Tabell, 26 méi an de Minutte, komescherweis mat der Organisation scolaire kommen ech op 22 Stonne méi. Dat ass domadder ze di well ech iergendwann muss ausgläichen, dass d'Zuel vun de Minutte wierklech de Kontrakt ass. Dann hu mer e bësse méi an de Projet pédagogiquen, dat mécht och déi Hausse do aus, well mer zu Jonglënster erëm alleguerten d'Klassen dobäi hunn. De Centre d'accueil huet zwou Stonnen an ech hunn de Krabbel a Butzen sinn och dran elo hei gerechent, well se an der Organisation scolaire a sech net als Cours dra sinn, mee awer an der an de Kontraktstonne vum Enseignant an dann als Décharge an der Organisation scolaire vermierkt sinn. Doduercher si se eben och hei an de Stonnen. A wann déi Stonnen ewechhëlt, da sinn, jo, et si méi Stonnen, bon, méi Schüler maachen iergendwann och méi Stonnen aus. Mir sinn awer ëmmer nach däitlech ënnert deene Stonnen, wou deemools gesot gouf, dat ass déi Gréisst, déi mer net sollten iwwerschreiden. Déi Organisation scolaire gesäit elo ganz technesch aus. Ech giff do natierlech weidergoen. Op de Schluss, ech maachen dat awer eng Kéier hei esou, ausser Dir wëllt elo iergend e Volet elo nach eng Kéier däitlech gesinn. Hei ginn ech e bësse méi erof. Voilà, hei sinn d'Déchargen. An den Déchargen, déi ginn net finanzéiert, sinn natierlech d'ganz Accompagnements-Pianosstonnen. A wann do e Remplacement de cours steet, dann ass et effektiv esou, dass dat, wann Der dat gesitt fir 30, 15 Minutten an esou, dann ass et oft esou, dass Dat feelt um Kontrakt. Bei der Madame Hoffmann ass et esou, do hunn ech dat missen esou draschreiwen, dee Remplacement de cours, well si elo am éischte Januar an d'Pensioun geet. An do hunn ech dat missen esou, jo, arechnen, dass herno d'Stonne richteg si par rapport zu deem. wéi si Coursen dann hält, am Ufank nach 22 Stonnen an dono 11. Voilà, dat mécht en Total, ech maachen et einfach hei méi grouss, wann da, voilà, vu 44.770 wor d'lescht Joer 43.300 an eppes Stonnen. Voilà. Ech hunn och keng Formation libre, dat wären dann reell Coursen, déi, wou een direkt weess, dass se net subventionéiert sinn. Wéi gesot, Krabbel a Butzen fir déi ganz Kleng, dat ass eng Décharge. Da kommen d'Enseignanten, wou dann ebe genau hire Kontrakt steet, wéi vill se ginn, an hire Grad, ganz wichteg, do kucke se elo wierklech am Ministère, ob de Grad par rapport zu hire Studie stëmmt an och wéi se agestallt sinn als Salarié oder Employé. An da kommen ech nach bei eng schéin Part souzesoen, dat ass déi vum Subsid, deen da lo op dëst Joer op de 27. Oktober wär. Ech hat am Schäfferot eng bëssen eng, jo net humoristesch, awer witzeg ausgedréckte Verlaf gewisen, dass wann een dat do gesäit, da seet een, wow, dat ass flott. A wat awer herno erauskënnt, wann d'Schouljoer eriwwer ass, dat kann dann natierlech awer vun dëser Zuel ofweichen, well gewësse Konditiounen um Subsid hänken. Dat heescht, dat hei ass natierlech elo net déi Zuel, déi herno zum Schluss vum Joer erauskënnt. Dat wier et dann fir d'Organisation scolaire. Hei ass e Récapitulatif. Voilà. Villmools Merci Nadine, an dir stellvertriedend och fir déi ganz Equipe vun der Direktioun respektiv och den Enseignanten fir déi gutt Aarbecht déi der maacht. Ech mengen d'Zuele schwätze fir sech. Mir sinn eng grouss regional Musekschoul, wou mer natierlech och frou sinn, datt mer esou eng gutt Zesummenaarbecht hunn mat de konventionéierte Gemengen. Haut den Owend ass iwwregens Diplomiwwerreechung vun der Musekschoul, soudatt mer dann do och alleguerten déi éieren, respektiv dann hiren Diplom ginn, déi och elo en neien Ofschloss och hunn. Ech mengen, dat gehéiert och dozou, dass mer déi Etappen, déi dann och d'Schüler bei eis maachen, wat ganz, ganz vill Jonker sinn, an ech mengen, dat ass och ganz wichteg, d'Musek huet awer en héije Stellewäert och bei deene, bei deene Jonken an et, si huele jo och an deenen, an där Fräizäit, déi se do gestalten, natierlech och ganz, ganz vill mat an hir, an hir Zukunft. Dofir villmools Merci och fir deng Presentatioun. Ech menge mir haten, wéi mer d'provisoresch Organisatioun gestëmmt haten, jo och dat eent oder dat anert schonn erkläert kritt. A voilà, dofir villmools Merci an ech géif d'Ronn opmaachen, wann nach Froen un dech wären, Ricardo an Carole. Jo, Merci Nadine, wéi ëmmer fir deng Virstellung. Du has d'lescht Kéier, wéi s de virdru scho gesot hues, wéi s de d'Estimatioun virstelle komm bass, schonn e bëssen erkläert. Dat war natierlech e Kraaftakt, well an deene leschte Jore vill Adoptatiounen och duerch Ännerunge vun wat virläit, hu misse gemaach ginn. Dat Éischt, wat ech wëllt soen, dat ass natierlech, du hues d'Gratuitéit ugeschwat, dass dat de Succès ass. Mee ech mengen, de Succès ass awer och Är permanent Aarbecht, Visibilitéit, wierklech flott Aktiounen. An ech mengen, d'Iechternacher ass hir Museksschoul, sinn houfreg op hir Museksschoul, esou wéi mir och heibannen. An ech mengen, dat ass op jidde Fall Är, Äre Verdéngscht. Wéi ech scho gesot hunn, du hues d'lescht Kéier eis erkläert, dass et immens schwéier ass, eng Estimatioun och elo an Zukunft ze maachen. Du hues d'Subsiden elo grad och ugeschwat. Dat heescht, déi Subsiden, déi elo, dat, dat ass immens schwéier fir eis natierlech ze verstoen. Dat heescht, wéi, u wat fir eng Konditiounen, hues et elo ganz kuerz ugeschwat, ech huelen un, dat ass vill Diskussiounen gewiescht, wéi, u wat hänkt dat dann, wéi ass dat da gaangen? Et ass esou, datt haaptsächlech d'Aart a Weis, wéi haut mam Outil informatique d'Organisatioun eragitt ginn gëtt, sou ass et dann deen Ament zum Schluss vum Joer, deen zielt. Ech hat virdru gesot, den de Moment vun der zweeter Deliberatioun, bis dohinner kënne mer nach Schüler austauschen an dono däerfen souzesoen däerf dee Maximum net méi iwwerschridde ginn, mee geet just nach erof, well d'Gratuitéit, soen ech elo emol, dat ass ee vun den Haaptgrënn, firwat et dono erofgeet, ass, datt d'Gratuitéit selwer. flott ass, awer och e bësse keng Brems méi mécht, wann elo och eebe bei Kanner, awer och bei Adulten, egal wien et ass, während dem Joer op eemol d'Loscht vergeet, obwuel d'Enseignanten all hiert Beschte Méiglecht man, dass se dann einfach vun engem Dag op deen aneren ophale kënnen, well se hu jo kee finanziellen Impakt. Fréier gouf et jo dee berühmte Saz, Wat een ufänkt, dat mécht een och fäerdeg. An do mierke mer awer ganz staark, dass dat net méi de Fall ass. Mir sinn ëmmer frou, wa se scho ganz fréi wëssen, et wor net dat, an da kënne mer nach en ee vun der Waardelëscht hisetzen, well mir hunn eng Waardelëscht. Awer vun elo un, jo, do kënne mir zwar nach nei Schüler eranhuelen, mee si zielen net. An déi, déi vun elo un nach ophalen, déi falen aus dem Finanzement ewech. Wat och am Finanzement eng Schwieregkeet ass, dat hat ech och d'lescht Kéier gesot, dat ass, dass den, wa mer Klassen hunn, déi Klasse gi mat 15 Schüler an der Klass subventionéiert an et sinn natierlech net all Klasse mat 15 Schüler genau gefëllt, wat logesch ass. Mir hu vill Klassen, do sinn dann 11, 12 Schüler dran. Da ginn éiwe just déi 11, 12 Schüler subventionéiert, halen der nach een oder zwee op, da ginn déi och net subventionéiert. Wa mer dann awer Klassen hunn, déi der 16, 17 hunn, déi ginn och net subventionéiert dann. Dat heescht, fréier ass dann einfach nëmmen all Schüler geholl ginn an elo ass et einfach nëmmen déi Zuel 15 oder manner. Dat mécht schonn en Impakt. Dat ass, gesäit een an der Organisation scolaire ass dat souguer dran. Ech misst dat elo nach eng Kéier siche goen, wéi vill dat wor. Dat wor ëm déi 2.500 Minutten, meng ech, wat dat als Impakt scho mécht. Dat ass net wéineg. Dann si Saache vun, bon, dat ass elo vill manner, Schüler, déi elo net honnertprozenteg alleguerten d'Konditiounen erfëlle fir e gewësse Werdegang ze maachen. Dat ka verschidde Saache sinn, datt een en Niewefach net an der Rei huet, wéi och d'Formation musicale ass, dee klasseschen Déngen. Dat ass awer ganz wéineg. wat do de Fall ass. Also et ass haaptsächlech, de gréissten Impakt huet effektiv, hunn hunn d'Abandon'en. Den Impakt selwer sinn, wéi ech et viraus gesinn hunn, 8 bis 10 Prozent vun deem, vun där Zuel, déi mer haten. Ech kann eng Kéier, ech wëll dat do eng Kéier weisen, well et och ganz kloer gesot gouf, et gëtt méi. Ech wëll do weisen, wat an deene leschte Jore geschitt ass. Dat ass de Subsid elo vum leschte Schouljoer, dee mer kruten. Dat sinn d'Subside vun de Schoulejoer virdrun. An da gesitt Der hei, ech hunn ausgerechent, wéi vill Prozent do den Ënnerscheed ass vum par rapport zum Joer virdrun. Dat heescht, mir hunn dëst Joer 4,41 Prozent Subsid méi krut. Mir hunn d'lescht Joer awer och 4,25 Prozent méi krut. Also kréie mer eigentlech net méi wéi virdrun. Beim Minerval ass et schonn méi, also Dir wësst, dass de Minerval deemools d'Stad Iechternach en héije Minerval hat, ee vun den héchsten am Land. Dat wor jo e puer Schoulen, déi wierklech en, jo, e gudde Minerval gefrot hunn, fir esou ze soen. An déi Zuele virdrun, dat wor och dat, wat d'Eltere bezuelt hunn. Dat ass elo hei dann d'Compensation au Minerval vum Stat, dat sinn, dat ass d'Gratuitéit. An op där anerer Säit ass et d'Kompensatioun zu deenen 100 Euro Minerval, déi de Maximum sinn. An dass dee klenge Montant vun dem Minerval, dee mer jo dann tatsächlech nach hu mat deenen 100 Euro, dat wore sou 34.000 Euro d'lescht Joer, dat ass déi Zuel hei. Déi mécht elo hei zwar vill aus, a wa mer dann de Gesamtmontant vum Subsid huelen, hei ass elo de Subsid, dee erauskomm ass, mir wore bei 2,9 an eppes am Ufank vum Schouljoer, mir si elo bei 2,783, also et wäert, ech hunn et net genau ausgerechent, wéi vill et erofgaang ass, Et sinn, et si keng 10 Prozent, ech mengen, et sinn esou 8 Prozent. An da komme mer op 5,61 Prozent méi wéi dat Joer virdrun. Wann ech elo de Minerval mam Subsid dat Joer virdrun erëm zesummerechnen, da woren et och 5 Prozent méi. Dat heescht, dat wou den, duerch déi Aart a Weis elo de Subsid ze verdeelen, wou eng, eng Minutt vum Schüler esou vill Euro wäert ass, Soe mer esou, et ass nach gutt gaang. Mir hu gutt geschafft. Et hätt och nach kënnen anescht goen. Et si Schoulen, wou et och esou gutt gaang ass. Et sinn och Schoulen, wou et anescht gaang ass. Dat ass, et sinn einfach extrem vill Facteuren, déi do eng, eng Roll spillen. An och wéi d'Schoul virdru sech positionéiert huet, wéi do schonn d'Politik wor mat der Organisation scolaire, wat ee mécht, wat een net mécht, mécht ee vill Saachen, déi souwisou net subventionéiert ginn an esou weider. Ech hat déi lescht Jore, well ech mer jo och gesot hunn, mir missen oppassen, dass mer finanziell op gudde Bee stinn, hat ech probéiert schonn e Maximum vu Subsiden erauszeschloen. An deementsprechend. Wor d'Linn déi richteg? Wann ee elo gesäit, et ass genau d'selwecht wéi déi Jore virdrun, mee den neie Calcul mécht net, gëtt, gëtt net méi. Dat heescht, wann Der kuckt, et ass elo méi Schüler dëst Joer, et steet méi eng héich Zomm do, dat ass doduerjer, dass duerch den Index den Zomm vum Taux minute an d'Lut gaang ass par rapport zum leschte Joer. An dass mer och e puer Schüler méi hunn, mir sinn e bësse gewuess, an dat mécht dann elo 3,2 Milliounen. Ech ka elo keng Wett maachen, mee mir zielen dann erëm ongeféier 8 bis 10 Prozent of, da wësse mer, wat mer zum Schluss vum Joer errecht hunn. Hoffe mer, hoffe mer, dass et net méi gëtt, dass all d'Schüler bei der Staang bleiwen an d'Joer elo fäerdeg maachen oder esou vill wéi méiglech. Et wore, fir déi Fro dann direkt ze beäntworten, 8 Prozent Abandon d'lescht Schouljoer. An et leit awer ganz kloer an der Linn vun all de Schoulen. Voilà. Jo, merci Nadine fir déi vill Explikatiounen, déi s de eis ëmmer gëss. Ech wollt just eppes erauspicken, an zwar ass dat dee Projet pédagogique, dee s de ervirgehuewen hues. Mee dat kënnt net einfach esou. Also ech mengen, du hues iwwer Jore probéiert, dat doten z'erreechen. An dat wëll ech denger Ekipp oder dir och dat wierklech soen, dass dat net ëmmer einfach ass, esou kreativ an innovativ ze sinn, fir wierklech u esou Schrauwe ze dréien. Wann s de do eng Schrauf dréis, dann huet en en Impakt op aner Schrauwen an et muss een am Equiliber loossen, well mir sinn eng regional Musekschoul an trotzdeem sinn ech frou, dass eis Iechternacher dann dovunner och beneficiéieren. An dat mierkt een dat och fir d'éischt Kéier esou flagrant dëst Joer fir d'éischt Kéier. An ech sinn immens frou, dass mer dat esou konnten erreechen. Dat weist awer, wéi kreativ awer trotzdeem een ee ka sinn, niewent all deenen Turbulenzen, déi et esou awer déi lescht Jore goufen. Well och e Gesetzestext, deen ee esou ännert, huet net just en Impakt op e Gesetz, mee op jidde Fall op eng Ekipp, op e Management vun enger Ekipp, op Personal, déi sech Froe stellen an alles dat ass dann ronderëm. An dofir soen ech einfach e grousse Merci an si mer gespaant, wéi déi Zuelen dann d'nächst Joer ausgesinn. Ech soen Iech alleguerten och Merci an ech soen och nach eng Kéier Merci fir déi léif Wierder. Ech wäert se weiderginn un d'Ekipp. Dat ass effektiv eng Ekipp, déi hannert der Musekschoul stécht. An ech si ganz frou, datt ech dat maachen däerf an ech freeë mech dann, wéi gesot, op déi nächst Joren. Villmools Merci, Nadine. Dann géife mer zum Vott iwwergoen. Approbatioun vun der Organisation scolaire 23, 24. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Villmools Merci. Den zweete Punkt, deen d'Musekschoul betrëfft, ass d'Modifikatioun vun dem Reglement vun der Musekschoul. Dëst Reglement ass ugepasst ginn, nodeems et och déi gesetzlech Basis erneiert ginn ass. Dofir hu mer och en neit Reglement vun der Musekschoul, wat awer net fundamental anescht ass wéi dat Reglement, wat mer och virdrun haten. Ech hunn déi zwéi eng Kéier nieftenee geluecht an do huet sech u sech net immens, immens vill geännert, mee mir hunn et awer missten upassen, well mer déi nei gesetzlech Basis hunn. Nadine, wëlls du vläicht eppes spezifesch zu dem Reglement soen? Jo, ech probéiere mech ganz kuerz ze halen. Effektiv, Dir gesitt déi nei Gesetzer do stoen. Et sinn natierlech 27 Mee 22 den éischte Volet vum Enseignement musical, deen jo haaptsächlech de Finanzement, vun deem mer jo elo laang geschwat hunn, dann do geregelt huet. D'Loi vum 26 Juli 23, dat sinn d'Conditions de travail et de rémunération du personnel, op déi hu mer misse waarden, fir dann elo hei eist Règlement interne ze änneren an dann natierlech dat Reglement, wat d'Programmer vun der Musekschoul fixéiert, un déi mer eis selbstverständlech och hale missen. An do wor et dann natierlech, et wor awer vill Aarbecht. An dat Éischt, wat ech awer onbedéngt maache wëll, dat ass dem Gilles Roederes Merci soen an dem Claude Melchers. Si hu mer ganz staark zur Säit gestan, fir hei dat Reglement op de Leescht ze huelen, fir ze kucken, dass et wierklech och eeben, wat d'Gesetzer ubelaangt, och wierklech elo richteg formuléiert gëtt. Ouni si hätt ech dat elo net esou hikrut. An dann, jo, da géif ech just kuerz op de Schluss kommen, well, wéi gesot, meeschtens ass just d'Gesetzernimmung, déi geännert huet, oder ech hu sou liicht Adaptatiounen gemat. Well awer, soe mer esou, d'Basis vum Reglement scho ganz al ass an da woren heiansdo esou e puer Formulatiounen dra wou ech einfach gemierkt hunn, dat ass haut wierklech net méi esou de Fall an dann hunn ech dat anescht ausgedréckt, fir datt et awer deem entsprécht wéi et um Terrain ass. Zum Schluss hu mer zwee Saachen dobäi geholl, eeben déi, déi duerch d'Gesetz eeben och elo verlaangt ginn. Dat eent ass de Compte épargne temps. Ech wäert jo dohinner kommen, voilà, de Compte épargne temps. An do wëll ech awer och hei betounen, dass mir e schonn haten. Mir haten déi eenzeg Schoul, déi e Compte épargne temps schonn agefouert hate virun 3 Joer. Ech hat en op Basis vum Gesetz vun den Employéë fonctionnaires communaux agefouert an och do de Schäfferot gefrot, ob mer e kënne fir alleguerten eis Employéen an awer och d'Salariéen aféieren, well ech et eng immens flott Saach fannen. Natierlech ass et schwéier, dat an engem Museksunterrecht ëmzewandelen. Ech hu mech och do e bëssen orientéiert, wéi maachen se et am Fondamental. An et war awer eng flott Saach, wou ganz vill Enseignanten frou woren, dass se emol kënne fir verschidde Saachen eeben och dann fräi froen, wa se sech eppes um Kont ugesammelt hunn. Elo ass en offiziell, en ass am Gesetz offiziell just fir den Employé, mee dat wor, mengen ech, e bëssen eppes, wat esou e bëssen ënnerlaf wor, wou se net net opgepasst haten. Dat Gesetz gëtt iwwerschafft. An dann ass ab d'nächst Joer, oder wann et dann iwwerschafft ass, gëtt den Compte épargne temps awer fir alleguerten d'Enseignanten gülteg. Esou wéi et am Gesetz steet, ass en haaptsächlech eeben och fixéiert op den Enseignement direct, deen een da kann, wann een Iwwerstonne mécht, op de Compte épargne temps setzen. An do weess ee jo, wann en Enseignant Iwwerstonne mécht, wéi déi sinn. An däerfen net méi wéi 20 Prozent vun der Tâche ginn. A mir däerfen dann natierlech, da gëtt da fixéiert, firwat een iwwerhaapt fräi huelen däerf. An do orientéieren ech mech ganz staark op eng Circulaire vum Fondamental, dass do déi Saachen, fir et e bëssen einfach ze erklären, all déi Saachen, wou een da souwisou misst e Remplaçant sichen, well dat e Congé ass, deen déi Persoun zegutt huet, wa se dee verlängert, ännert et näischt um Fakt, dass dann deen, dee Remplaçant normalerweis dann och déi Verlängerung matmécht. Heiansdo ass dann e Congé parental, dee geet da bis de Mee an déi Persoun huet e Congé parental, da ka se villäicht bis zum Schluss vum Schouljoer den de Congé verlängeren, wat jo dann och eng gutt Saach ass, och fir d'Kontinuitéit vum Enseignement. Ech hunn awer wollen dat draloossen, wat ech bei mir hat, dat ass, en Enseignant ka mol ganz sporadesch, an ech hunn dat awer limitéiert op 5 Deeg, fräi froen, wann en natierlech muss de Compte épargne temps hunn an wann et och den Oflaf vun de Coursen net stéiert. Dat heescht, wann ee während zwee Méint krank ass an da kënnt an e wëll dann nach eng Kéier zwou Woche fräi hunn, ech mengen, dat wär elo net ganz gënschteg. Awer wann et eng Exceptioun ass a mir kréien dat och gutt ersat, dann ass dat, fannen ech, awer och eppes, wat ee sollt den Enseignanten weider erméiglechen. Déi zweet Saach, déi ech och separat dragesat hunn, dat sinn d'Formations continues, well hei ass et natierlech och schwiereg, dass net, wann een um Büro ass, et mécht een eng Formation continue, dann ass en halt deen Dag net do, mee wann ee bei eis eng Formation continue mécht, fält de Cours aus. An dofir Bon, ass et natierlech ongënschteg, wa elo op eemol en Enseignant géif 10 Formations continuen an deem Joer man. An dofir musse se natierlech och froen, wéi iwwerall, ob deen Ament dat och, jo, passt. A voilà, da kënne se hir Formation continue maache goen. Fir de Rescht, wéi gesot, huet net vill geännert. Wou mer nach e bësse geännert haten, wor an der Kommissioun. dat dass do och d'Saachen ugepasst goufen. Ech mengen, do wore puer Saache relativ och al, déi am Text stoungen, an mir hunn dat och esou ugepasst am Text, dass et och real zu deem ass, wat d'Kommissioun och haut mécht. Voilà. Villmools Merci, Nadine. Vläicht dozou eng kleng, e klenge Supplément. Bei der Kommissioun ass et esou, dass et fréier am Fong eng Commission obligatoire war, och gesetzlech virgesinn, An dass dat awer haut net méi de Fall ass. Mir hunn awer als neie Schäfferot gemengt, dass et wichteg wär, dass mer weiderhi géifen eng Commission, wat dann net méi d'Commission de surveillance de la de l'école de musique ass, mee dass et elo einfach eng Commission de l'école de musique ass, dass mer déi bäibehalen. An dofir hu mir se an eiser Schäfferotserklärung an de Commission facultative integréiert, mat dem selwechte Fonctionnement wéi eben alleguerten eis fakultativ Kommissiounen. Voilà. An déi Kommissioun fënnt eben och hei hiren, hir Indikatioun, esou wéi dat virdru bei der Commission de surveillance och de Fall war. Déi stung och an där selwechter Form, stung déi och hei an dem, an dem Règlement interne vun der Musekschoul. Voilà. Voilà. Ginn et Froen zu dem Reglement vun der Musekschoul? Dann géif ech dëst och zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann géife mir dir villmools Merci soen, Nadine. Soe Merci. Voilà, an dann kéime mer zum drëtte Punkt vum Ordre du jour, dat ass d'Approbatioun vun diverse Contrats de concession. Dat ass säit enger Zäitchen ass et esou, datt mir als Gemengerot alleguerten d'Kontrakter, déi Griewer betreffen op dem Kierfecht, och hei mussen approuvéieren. Ginn et dozou Froen? Christophe. Ass dat elo vergiess ginn oder firwat hu mer, well et sinn der vum Mee nach derbäi an Abrëll, ass dat einfach just net gemaach ginn oder gëtt dat meeschtens, maache mer dat zweemol am Joer oder ass do esou en Déngen dran? Just einfach als Fro. Jo, ech géing soen, theoretesch kënne mer esouguer an all Gemengerot Kontrakter mat erophuelen. Dat ass eigentlech eppes, wat zimlech a mengen Aen als Prozedur e bësse komplizéiert ass fir dat, wat et am Endeffekt ass. Mee mir hunn et eigentlech elo esou gemaach, dass mer se rassembléiert hunn an dann en bloc hei och ofstëmme loossen. Mee et kéint all Mount zu engem neie Kontrakt kommen, mee da géif een en all Mount mat op den Ordre, also all Kéiers, all Gemengerotssitzung mat op den Ordre du jour huelen. Dofir, hei ass e klenge Pak mat enger Rei Kontrakter, dofir hu mer se elo zesummegesat. A zumools dat hei jo elo och keng grouss, also et si jo elo keng Kontrakter, déi elo wierklech, jo. Okay, merci. Okay, wa soss keng Froe sinn, da géif ech och déi Contrats de concession zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De véierte Punkt ass d'Approbatioun vun enger Convention de concession vun engem Droit de superficie. Dat ass, mengen ech, e ganz, ganz wichtege Punkt hei um Ordre du jour. Et geet ëm eng Plaz an der Zone d'activité, an eiser lokaler Zone d'activité. D'Plaz ass déi, fir Iech ze situéieren, wann een an der Zone d'activité uewen ukënnt, direkt rietser Hand, do ass nach eng Plaz fräi. An dat war e relativ laangwierege Prozess, well mer am Kader vun dem PAG déi Plaz do och mat erageholl hunn. Initial war och an der Saisine vum PAG war och méi eng grouss Fläch virgesinn, wou hätt kéinte gebaut ginn, ouni datt Servituden drop sinn. Et ass awer nom Avis vun der Commission d'aménagement an och vun dem Avis vum Environnement ass d'Fläch e bësse méi kleng gemaach ginn, soudass mer och am Nachhinein, wéi elo eise PAG approuvéiert ginn ass, wat elo am Juli dëst Joer de Fall war, dass mer do och zwou Parzellen doraus gemaach hunn, dass mer am Fong déi eng Parzell hunn, wou elo kann drop gebaut ginn, dat heescht wou och den Droit de superficie betrëfft, an déi aner Parzell ass déi, wou eng Servitude drop läit, dat heescht wou een eigentlech zwar net net ka bauen, mee mat esou engen Oplagen, dass et am Endeffekt awer immens contraignant ass. Dat heescht, mir hunn dee Morcellement gemaach, deen hu mer hei an der Gemengerotssitzung vum 31. Juli hu mer dee gestëmmt. An et huet esouguer och elo nach missten eng Etüd gemaach ginn iwwert d'Pollutioun vum Terrain, éier datt mer elo, an dat hu mer virun dëser Gemengerotssitzung gemaach, den Acte notarié konnten ënnerschreiwen, deen am Fong d'Basis ass, fir datt déi Firma, déi sech do wëll implantéieren, fir datt si och elo ka bauen. Vläicht just kuerz als Erklärung, Wat ass deen Droit de superficie? Dee seet am Fong, dass de Proprietär Proprietär vum Terrain bleift, mee dass awer do kann dann, an dësem Fall hei, eng Firma kann eppes dorobber bauen an dann ass am Fong d'Firma, déi drop baut, ass da Proprietär vun deene Gebailechkeete respektiv vun deenen Dependancen, déi do op deem Terrain gebaut sinn. Den Acte notarié selwer, deen ass gemaach op 30 Joer. Den Droit de superficie ass op 30 Joer accordéiert zu engem Präis vun 10.000 Euro den Ar, wat insgesamt dann e Montant mécht, deen eis als Gemeng Iechternach zegutt kënnt vu 478.500 Euro. wou dann nach eng Indemnité annuelle derbäi kënnt vun 100 Euro den Ar, an dat si 4.785 Euro, déi all Joer musse bezuelt ginn. Voilà, et sinn e puer zousätzlech Konditiounen am Akt, déi ganz interessant sinn fir eis als Stad Iechternach. De Siège social vun där Firma, déi kënnt och op Iechternach, dat heescht et gëtt eng Iechternacher. Firma, déi sech dann do implantéiert mat enger ronn 50, 50 Salariéen. A mir mussen och als Gemeng déi Kontrakter, déi déi Firma huet mat anere Firmen, déi sech mat do implantéieren, musse mir och approuvéieren. Voilà. An deen nächste Schratt, an dat ass dann dat, wou mer dann en fin de compte wierklech, wierklech weiderkommen, ass nach deen, dass mir, dass, dass mir dann nach mussen d'Autorisation de construire ginn fir déi Gebailechkeet, déi da kënnt. An dann hoffe mer, dass mer a relativ kuerzem Délai dann och eng nei Firma op där Plaz kënnen, kënnen hunn, déi sech hei nidderléisst. Dat ass natierlech gutt fir d'Iechternacher Ekonomie, wa mer zousätzlech Firmen hunn, déi sech hei implantéieren, wat och zousätzlech Leit nach heihinner bréngt, nei Salariéen an zousätzlech Kafkraaft. Dofir si mer als Stad Iechternach natierlech ganz frou, dass et hei mat e bësse laangem, laangem Otem awer elo och zu deem Acte notarié hei komm ass an dass déi Firma sech a priori elo kann hei och implantéieren. Voilà, dat puer Explikatiounen zu dësem fir eis ganz wichtege Punkt. Ginn et dozou Froen oder Remarken? Nee, just als Remarque, wat s de gesot hues, datt mer effektiv, mengen ech, kënne ganz frou sinn, datt eis Industriezon jo awer schéngt dann, an och de Standuert Iechternach fir eng Sociétéit dann hei, déi souguer hire Siège social wäert hei etabléieren, interessant ass. An ech mengen, dat vun, wéi s de scho sos, och fir d'Geschäftsleit a fir jiddwereen am Fong zu Iechternach vun enger grousser Plus-value ass. Dowéinst effektiv gutt, datt mer dat, dee Ball iwwert d'Netz souwäit kruten. Just eng Fro, Du hues elo erkläert, wat deen Droit de superficie ass. Sinn déi aner Firmen, déi bei eis dann do uewe sinn, déi ënnert deene selwechte Konditiounen, also ass dat ëmmer parquet? Jo, et ass dem, et ass dem Staat säin Terrain a mir hunn en Droit de superficie drop an am Fong maache mir elo quasi, et steet zwar net esou am Text, sou eng Sous-location, also en Sous-droit de superficie, dee gi mir u sech da weider. Jo, jo. Genau. Da fir do och eng kleng Explikatioun ze ginn, dat hei ass elo carrément de kommunalen Deel. Dann hunn och nach dee regionalen Deel, wou dann de Kanton Iechternach, eben och Rouspert-Mompech, Berdorf, Beefort, Consdorf, déi derbäi sinn. Do schaffe mer och ëmmer enk zesumme mam Ministère de l'Économie, dat ass den Här Gudebrueger an den Här Nimax. An dann hu mer och den nationalen Deel, dat heescht, dat ass wierklech an 3 Zonen opgedeelt. An hei schwätze mer reng vum kommunalen Deel. Dofir gëtt dat hei och elo enk am Gemengerot vun der Gemeng Iechternach gestëmmt, oder net? Well. Ja, Christophe. Wann ech do kann eng Fro just stellen, well s de dat gesot hues, effektiv, mir hate jo, wat de regionalen Deel ugeet, jo och eng weider, weider Terrainen si jo do rezent kaf ginn. Wou si mer, als Info, dat kënnt och nächst Kéier maachen, wann dat elo net, mee wou mer do vläicht just dru sinn, fir do eng Idee ze hunn, ob et do weidergeet, ob do iergendwelch Nouvellë ginn an deem Punkt. Jo, dat ass déi ganz nei Zon, déi mer och elo am Kader vun enger Modification ponctuelle vum PAG, déi awer och am Plan sectoriel Zone d'activité ausgeluecht ass, dat ass d'Schmatz Ort. An do ass et esou, datt mir als Gemeng elo alleguerten Terrainen zur Verfügung hunn, als Gemeng, als, looss et richteg ze soen, als Syndicat, well et ass net d'Gemeng, et ass eng regional, dat heescht, dat ass am Fong den de SIAE ofgekierzt, deen am Fong elo déi Terrainen alleguerten huet, soudatt mer do an déi next Phas kënne goen. A mir hunn do als Schäfferot och d'Volontéit, fir do virunzekommen. Den nächste Schratt ass deen, dass do e PAP muss gemaach ginn, fir dass am Fong déi Zon och ka viabiliséiert ginn, dass fir d'éischt emol dann d'Infrastrukturen dohinner kommen, fir dass dann och do an Zukunft sech kënnen nei Firmen och implantéieren. Voilà. Wann soss keng Froen dozou sinn, da géif ech dësen, dës Konventioun och zur Ofstëmmung bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Villmools Merci. De fënnefte Punkt ass den Hospice civil an do géif ech dem Jean-Claude d'Wuert ginn. Mä den Hospice civil, Dir hutt gesinn, dat sinn am Fong geholl 3 Punkten, déi um Ordre du jour stinn. Dat éischt ass den Arrêt provisoire vun de Konte vun 2022. Dir hutt de Rapport de vérification gesi vum Intérieur elo. Et sinn am Fong geholl méi technesch Remarken, déi mer kritt hunn. Dat heescht, et geet ëm Rubriken am Fong geholl, wou ee Saache muss encodéieren, wou ee Saache muss gruppéieren. Dat heescht, dat ass dat eent. Dann geet et ëm de Compte d'attente, dat ass am Fong geholl si Loyeren, déi mer am Dezember bezuelt kréie fir de Januar, déi dann op engem Kont stinn am Fong geholl. An dass vun hirer Säit gëtt ëmmer d'Fro, kënnt ëmmer d'Fro, fir datt déi sollen op Null sinn, wat jo awer technesch net méiglech ass. An dann, bon, et ass eng Immobilisation, et ass ëm d'Ofschreiwe vun deem Auto gaangen, dee mer vun der lescht Joer geschenkt kritt hunn. vun eiser Amicale, datt mer do d'Amortissement sollte schonn dann an deem Joer schonn ufänken. An dann dee leschte Punkt, am Fong, do ass et ëm eng Kreditkaart gaangen, eng Kreditkaart, déi eisen, also den Här Moes huet am Fong geholl an déi e gebraucht, wou am Fong geholl d'Personal gebraucht, wann et Aktivitéite mat de, mat eise Pensionnairen dobausse mécht. An dat gëtt monéiert am Fong geholl vum Interieur. Dat heescht, déi Kreditkaart, déi geet op den Numm vun eisem Ekonom. An dat ass am Fong geholl net richteg. An elo an Zukunft wëlle mer eben dat regulariséieren, andeem mer déi Kreditkaart am Fong geholl, datt eventuell just den techneschen Service déi gebraucht, fir tanken ze goen oder esou oder fir gewësse Saachen ze kafen, déi een am Internet oder esou, mee datt d'Personal da, wann et erausfiert, datt déi dann erëm Cash kréie fir elo dobaussen ze bezuelen. Dat ass, dat sinn am Fong déi Remarken an zum wat elo eng sollten eisen, eis Konten ubelaangen. Merci Jean-Claude. Ginn et dozou Froe vun Iech? Dann géife mer den Arrêt provisoire vun de Konte vun 22 vum Spidol zum Vott bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Den zweete Punkt ass de Renouvellement vun engem Fënneftel vun der Kommissioun vum Spidol. Jo, dorëms geet. Do geet et ëm de Poste vum Här Änder Hartmann, deen erëm sech bereet erkläert huet, fir weider 5 Joer dann elo weiderzemaachen an der an der Kommissioun. Dat heescht, dat ass am Fong och just de Renouvellement vun sengem Mandat. Ginn et dozou Froen? Da géif ech dat och zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat heescht, d'Kommissioun, déi besteet jo aus 5 Memberen an et ass all Joers en aneren, deen erëm frësch gewielt gëtt. An dann dee leschte Punkt, do geet et ëm d'Approbatioun vum Budget vun 2024. Ech hunn do esou am Fong e klenge Communiqué erausgedréckt, esou e puer Notte gemaach, déi ech Iech ausdeelen. Am Fong geholl kënnst Der do vläicht eriwwerginn aus elo. E puer Remarken, Kuckt op der op der hënneschter Säit ginn de Budget rectifié vun 2022, 2023. Bon, wat natierlech eng Roll spillt, dat ass natierlech d'Hausse générale des prix an d'Frais d'énergie, d'Électricitéit an natierlech d'Indexisation vun de Salairen, déi dat Joer eng grouss Roll gespillt huet. Fir d'Joer 2018, 2019 kënnt dann erëm déi éiweg Fro, dat ass déi Restitutiounen, déi mer un d'Assurance dépendance musse maachen. Déi sinn dat Joer dann 213.000. Elo wat de Ministère de l'Intérieur, déi hunn och eng Korrektioun vun der Comptabilisatioun, dat heescht, dass am Fong eng Charge vun 130, mee dat ass wierklech nëmmen technesch, also budgettechnesch, Ne? Elo, bon, mär mussen natierlech och elo de Provisioune maache fir de Compte d'épargne temps. An dat sinn am Fong geholl, déi gi gebucht wéi Dépensen an der Comptabilité camérale. Bon, wat natierlech elo positiv ass, dat heescht, mir hu jo d'lescht Joer de Camping verkaaft, also un hei un d'Gemeng. Dat heescht, dat ass natierlech eng Recette an eisem Budget vun 2.595.000. Dat huet natierlech als Konsequenz, datt mer als ganz gutt do stinn d'lescht Joer. Dat heescht, mir hunn am ordinäre Budget d'lescht Joer e Boni vu 751.000 Euro bei de Recetten extraordinaires. Do kommen d'Subventiounen, wat elo eise Projet d'agrandissement elo betreffen, déi kommen elo schonn eran. Dat heescht, esou datt de Service extraordinaire am vun 2023 och e Boni huet vu praktesch enger Millioun Euro. Wat de Budget vun 2024 ubelaangt, do kënnt dann natierlech déi zweet Tranche vun der Vente vum Camping erëm vun 2.595.000. An en plus kënnt d'Vente vun den Terrainen un de Fonds de Logement vum dat nächst Joer vun zwou Milliounen. Dat sinn déi Terrainen, déi dann, déi de Fonds de Logement da keeft, fir fir Kompensatiounen ze maache fir säi Projet op Manertchen, soudatt mer d'nächst Joer dann am Ordinären erëm e Boni hu vun 2.668.000. Wat elo de Projet d'agrandissement ubelaangt, 2024, do wäerte mer d'Studiohaus demoléieren. Wat mer en plus musse maachen, mir mussen eis Schlässersystem am Algem an eisem Gebai ersetzen, wat och en Investissement vun 300.000 ass, esou datt mer am trotzdem am Extraordinären d'nächst Joer dann e Boni vun 314.837 Dausend ass. A wann een esou dann déi d'Chifferen elo brut hëlt, dat heescht dann Budget rectifié vun 2023 am Service ordinaire hu mer Recettë vun 8.494.000 Euro, mer hunn Dépensë vu 7.216.000, soudatt mer am Ordinairen 2023 e Boni vun 1.278.000 hunn. Mir haten e Mali am Kont vun 2022 vu 526.810, soudatt mer e Boni présumé am Ordinäre behalen da vu 751.000. Am Extraordinären hu mer Recetten dann vun 1.837.000 Euro. Mir hunn Dépensë vun 923.677, soudatt mer e Boni am Extraordinäre vun 9 Milliounen 13.000 Euro hunn, 913.000 Euro, soudatt mer dann den extraordinäre Boni am 2022 vun, vun, Nee, de Boni vun 2022, vum Kont vun 2022 ass 6.448.800, soudatt mer am Service extraordinaire 2023 e Boni vu 7.362.000. Bon, déi selwecht Chifferen da fir 2024. Recetten elo am Ordinaire vun 10.326.000, Dépensë vu 7.658.000, soudatt mer e Boni am Ordinaire 2024 vun 2.668.000 Euro hunn. Mir hunn de Boni présumé vun dësem Joer vu 751.900. Soudatt mer e Boni définitif am Ordinären 2026 vun 3.420.000 Euro an am am Extraordinären ass et dann d'selwecht, dann ass et 2.072.000 Recetten, 1.757.000 Dépensen, e Boni vun 314.000, de Boni présumé vun vun dësem Joer dann 7.362.360, soudatt mer e Boni définitif am Service extraordinaire fir d'nächst Joer vu 7.677.198 Euro hunn. Villmools Merci Jean-Claude. Merci och un den un den Direkter, deen eis tatkräfteg hëlleft, fir och déi déi Finanzen am Aen ze behalen an dat och alles opzestellen. Ginn et Froen zu dem Budget vun dem Spidol? Dann géife mer och de Budget 2024 vum Spidol zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Villmools Merci, Jean-Claude. Da kéime mer zu dem Gemengebudget. Sou, do hu mer en éischte Punkt, dat ass d'Approbatioun vum Compte administratif vun 2020. Do géif ech eng Kéier e Résumé och ronderëm ginn, ass méi einfach, dat sinn déi wichtegst Zuelen. Gutt, an éier ech op op déi Zuele kommen, hutt Der an dem Dossier gesinn, dass mer e Rapport de vérification vun dem Compte administratif vun dem Intérieur geschéckt kruten. An dat ass dann d'selwecht wéi bei dem Spidol, wéi de Jean-Claude et grad erkläert huet. Do mécht dann de Ministère de l'Intérieur eng ganz Rei Remarken, wou mir als Stad Iechternach eng Prise de position och mussen ofginn. An do géif ech just kuerz op e puer Punkten agoen, déi vun dem Ministère do indiquéiert goufen. Zwee Punkten, déi eis Taxe betreffen, Eis Waasser a Kanaltaxe sinn net konform zu der aktueller Legislatioun. D'Waassertax, déi muss entretemps gesetzlech käschtendeckend sinn. Dat ass hei zu Iechternach nach net de Fall. Dat ass och scho méi laang eppes, wat mer scho matschleefen. Dat ass och eppes vun deenen, déi schonn e puer Joer derbäi sinn, wat mer awer all Joers och nees als Remarque vun dem Intérieur kréien. Mir hunn als Schäfferot an der Schäfferotserklärung festgehalen, dass mir dësen Dossier wëllen an Ugrëff huelen a mir wëllen dat och schonn och am Laf vum nächste Joer maachen, soudass déi Taxenupassungen elo solle gemaach ginn. Den zweete Punkt ass d'Tax op eidelstoend Haiser a Wunnengen. Do ass et esou, dass mer 2017 hei am Gemengerot e Vott geholl hunn, dass déi Tax besteet, dass awer bis haut net determinéiert ginn ass, wat déi Tax bedeit, dat heescht wéi déi och chiffréiert ass. Och hei hu mer eis engagéiert, dass mer déi Tax och wëlle chiffréieren, fir datt se dann och ka gefrot ginn, respektiv dann och ausbezuelt ginn. Dann war eng Kritik déi, dass mer e Vehikel iwwer Recette-ordinairen amplaz iwwer Recette-extraordinairen am Budget festgehalen haten. Dat rektifiéiere mer natierlech, respektiv dat kucke mer, dass et net méi virkënnt. Een anere Punkt, deen ech wëll ervirhiewen, ass, dass gesot ginn ass, dass mer mat enger Botzfirma zesummeschaffen, wou mer keng Ausschreiwung gemaach hunn. An dat ass e Punkt, dee mer entretemps als Gemeng behuewen hunn, well et ass nämlech eng Ausschreiwung gemaach ginn, wat alleguerten eis Haiser betrëfft. An dunn huet am Fong dann eng Firma dee Concours, deen Appel gewonnen. soudass mer am Fong mat enger Firma schaffen, fir alleguerten eis Gemengegebailechkeeten ze botzen. An dat ass e Kontrakt, an dat ass awer trotzdem eppes, wat een, wat een och ka soen, deen annuell Käschte vun 1,6 Millioune bedeite fir d'Gemeng, déi, déi eben elo dann iwwer eng Botzfirma, déi op bei deem, bei deem Appel à candidatures erauskomm ass, déi mer do bezuelen. Da war ee Punkt, datt d'Gemeng Iechternach d'Käschte vun dem Logo vun der Union commerciale iwwerholl huet. Dat huet d'Gemeng iwwerholl beim Logo Union commerciale, esou wéi se et och bei alleguerten deenen anere Logoen iwwerholl huet. Den Intérieur huet gemengt, dat misst an deem Fall eng Subsid sinn, dee mer der Union commerciale géife bezuelen. Voilà, mir hunn et fir jiddereen iwwerholl, dofir hei och fir d'Union commerciale. Mee déi Remarque ass hei gemaach ginn. An dann hate mer eng Rei Dépassements de crédit vun eisem, vun eisem Budget, wou mer drop higewise goufen, dass mer le cas échéant an Crédits supplémentaires musse stëmmen, fir dass de Budget eben och eropgeet. Voilà. Dat e puer Remarken och zu der Prise de position, déi mir preparéiert hunn als Schäfferot. Ginn et vläicht zu deem, wat an der Verifikatioun vum Intérieur gemaach ginn ass, nach Froe vun Ärer Säit? Soss géif ech dann op de, jo. Wann Dir elo d'Waassertax opgeleest hutt, kënnt een dat dann net och an d'Finanzkommissioun da ginn? Well mir komme elo an 10 Deeg zesummen an da wär dat gutt, wa mir dat da kënnte well do. Jo, dat hu mer effektiv gefrot, mee mir sinn awer nach net prett, fir et an d'Finanzkommissioun elo ze ginn. Mee mir maachen dat, soubal wéi mer, wéi mer do prett sinn, fir dat kënnen ze maachen. Et ass schonn e Büro drop, dee quasi do fäerdeg ass mat der, mat der Aarbecht. An wann déi Viraarbecht gemaach ass, da gi mer dann an d'Finanzkommissioun. Voilà, wann Der dann d'Konte kuckt, dat ass déi am Fong déi lescht Säit vu, dat ass d'Säit 105 vun den 111 Säite vun dem, vun dem Budget, dat ass dann de Compte administratif 2020. Do gesitt Der, dass mer vun engem Boni. vum Kont 2019 ausgaange si vu 5.490.000, dass mer 2020 Recettes-ordinairen hate vu 27.946.000, Recettes extraordinaires vu 7.999.000, wat en Total vu Recettë mécht vun 41.436.000. De Mali war deemno null. Mir haten Dépenses ordinaires vun 22.293.000. Mir haten Dépenses extraordinaires vun 13.889.000, wat dann en Total mécht vun Dépensen vu 36.182.000, wat dann summa summarum, an dat ass gutt fir d'Gemeng, e Boni mécht um Kont 2020 vu 5.253.584. Voilà. Ginn et Froen zu deene Chifferen? Dann géif ech de Compte administratif vun 2020, wat ëmgangssproochlech dem Schäfferot säi Kont genannt gëtt, géif ech zur Ofstëmmung bréngen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. An da kéim de Compte de gestion vun, pardon, 2020, net 2022, dat ass effektiv hei eng Erreur matérielle gewiescht, ech schwätze vun 2020. Ah, dat ass d'Approbatioun, genau, vun dem Kont. An da géife mer och nach zur Approbatioun vum Compte de gestion kommen. Dat ass am Fong ëmgangssproocheg de Kont vun dem Receveur, deen, wou awer vum Intérieur keng Remarque war an dee sech dann deckt mat deem, wat ech Iech elo vu Konten och presentéiert hunn. Wann et dozou keng weider Froe ginn, da géing ech och de Compte de gestion 2020 zur Ofstëmmung bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. De siwente Punkt vum Ordre du jour ass eng Création de poste fir de Leader. Luc, wëlls du do eppes dozou soen? Merci. Jo, gutt, also de Leader-Büro, dee funktionéiert jo am Moment mat zwou Persounen. Dovunner ass lo eng Madamm deemnächst an de Congé de maternité, wou mer eis och driwwer freeën. Dat heescht natierlech, dass mer déi Madamm awer musse vläicht zäitweis lo ersetzen, fir awer d'Aarbecht gemaach ze kréien. An do komme mer net derlaanscht, fir dann eng Création de poste ze maache vun engem Salarié à tâche intellectuelle, dee mer och zu 100 Prozent ausschreiwen. Dat ass an der, am Groupe d'indemnité B1 gefrot. An, wéi gesot, et geet drëms, fir engersäits elo de Congé de maternité an och dono de Congé parental emol ofzedecken. An dann dono muss mer souwisou kucken, wann d'Madamm erëmkënnt, well do ass nach net ganz kloer, ob si dann eng Kéier zu 100 Prozent schafft oder eventuell nëmmen à temps partiel. An da kënnte mer vläicht mat deem Posten, dee elo hei geschaaft ass, déi aner Zäit mat opfänken. Dat ass awer elo, steet nach am Raum. Mee wéi gesot, et geet elo emol an éischter Linn, fir eeben e Remplaçant ze hunn, fir dass mer awer d'Aarbecht ganz gemaach kréien. Well, wéi gesot, mir schaffe elo scho säit Ufank un, säit et Leader gëtt elo hei an der Regioun, dat si elo mëttlerweil iwwer 20 Joer, mat zwou Persounen. A wéi gesot, et ass eng wichteg Aarbecht, déi gemaach gëtt. Et ass och vill Aarbecht, déi gemaach gëtt do. An d'autant plus elo, wou mer déi nei Leader-Period gestart hunn, wou elo nei Projete kommen, wou elo wierklech vill, vill Aarbecht op se duerkënnt, d'autant plus, dass och nach déi al Period nach zum Deel muss ofgeschloss ginn, ass et ganz wichteg, dass mer do och elo e relativ séieren Iwwergang kréien. Dofir hu mer elo gesot, mir froen elo un dee Posten, dass mer deen och dann esou séier wéi méiglech kënnen ausschreiwen, fir dass mer dann Ufank d'nächst Joer, Januar, Februar, prett sinn, wann d'Madamm an de Congé de maternité geet, dass mer dann direkt kënnen souzesoen nahtlos iwwergoen an dass mer do keen ze groussen, kee ze grousst Lach kréien an där Aarbecht. Ka vläicht nach just präziséieren, effektiv, pardon, et huet a sech keen Impakt op de Budget vun der Gemeng, quitte dass de ganze Leader iwwert de Budget vun der Gemeng ofgewéckelt gëtt, well d'Gemeng Chef de file ass. Mee et ass, wéi gesot, e separate Budget, soudass et keen Impakt op de Budget vun der Gemeng en tant que tel huet. Dat wollt ech nach präziséieren, well et kënnt ee elo mengen, eventuell, dat géif elo zu Laaschte vun der Gemeng goen. Absolut net. Dat ass, wéi gesot, alles iwwert de Leader-Budget ofgedeckt, deen awer iwwert d'Gemeng geréiert gëtt, well mer Chef de file sinn. Jo, villmools Merci, Luc. Wann et dozou keng weider Froe géif ginn, da géif ech och déi Création de poste vun dësem CDD, fir de Congé maternité ze ersetzen, zum Vott bréngen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Jo, natierlech. Näischt mam Vott ze dinn hat, mee de Leader, et ass jo och elo eng Kéier eng Reunioun an do war nach eng Kéier en Opruff, dass nach eng Plaz fräi ass. Wéi gëtt dat gehandhaabt? Well dat ass jo, all Gemeng huet jo en Delegéierten an hei, wie ka sech do mellen? Also. Dat sinn effektiv, dat ass, dat ass de klenge Comité souzesoen, dee gëtt zesummegesat vu Memberen, vun Delegéierten oder Ersatzdelegéierten, souwuel vun de Gemengen wéi de Veräiner, déi Member si beim Leader. An do war effektiv nach ee Poste fräi. Mir kënne maximal 7 Leit hunn. De President ass d'office gesat an all déi aner Memberen, déi mussen eng Kandidatur stellen. An et war wéi gesot nach ee Poste fräi an do hu mer elo nach eng Kéier en Appell gemaach. Mir hunn och dee Posten opgehalen am Ufank nach, well den zwou Gemenge Berdorf a Beefort ware jo elo réischt Gemengewahlen. An dat bedéngt natierlech, dass do eventuell nei Delegéiert genannt ginn. A fir deene Gemengen awer dann och d'Chance ze ginn, eng Kandidatur ze stellen, hate mer deemools net direkt insistéiert. Mir hu gesot, da loosse mer dee Posten nach opstoen. Et leien och elo e puer Kandidature vir, soudass op der nächster GAL-Sëtzung wäert dann ee Member nach do gewielt ginn. Merci. Ok, merci Luc. Da géife mer zum aachte Punkt vum Ordre du jour kommen. Dat ass eng Modifikatioun vun eisem Règlement de circulation an dee betrëfft d'Orter Gäert an och d'Reglementatioun vun de Stroosse ronderëm d'Orter Gäert. Wéi de PAP Orter Gäert geplangt ginn ass, dunn ass virgesi ginn, datt an den Orter Gäert solle Zone résidentielle geschaaft ginn. Dat sinn ëmgangssproochlech Spillstroossen. An doduercher, wann Der elo duerch d'Orter Gäert gitt, da gesitt Der och, datt do keng keng Trottoiren virgesi sinn. An dat ass u sech schonn dann geduecht gewiescht, fir eeben do déi Zwanzegerzonen, wat Zone résidentielle sinn, an deem an deem Quartier do och ze implantéieren. An hei geet et eebe elo drëms, fir elo, wou déi éischt Haiser och an den Orter Gäert gebaut ginn, fir elo eise Règlement de circulation och esou unzepassen, dass dann déi Regeln do och gëllen. Voilà. An do sinn dann och eben d'Niewestroossen deelweis impaktéiert, well well een natierlech muss regelen, ab wéini ass elo d'Zone résidentielle an an wou si mer nach an där aler Strooss, wou awer bei deenen anere Stroossen u sech elo keng grouss Modifikatiounen do sinn. Dat sinn deelweis, als Beispill d'Rue de la Chapelle, nach ëmmer Anliegerstroossen, soudass een do net däerf erafueren. An dat ass och net geduecht, dass dat soll am Fong dann eng eng Ofkierzung sinn. Ech mengen, d'Entrée an d'Sortie vun den Orter Gäert, dat sinn haaptsächlech déi iwwert iwwert d'Rue Thull eran an hannen iwwert d'Grégoire Schupp. Mee dat heiten ass haaptsächlech geduecht, déi Modifikatioun, fir eeben d'Orter Gäert ze ze reglementéieren, wat dann eeben eng verkéiersberouegt neie Quartier soll ginn. An ech mengen, dat war och den de Sënn vun deem vun vun där ganzen vun den ganzen Iwwerleeungen, déi do gefouert goufen. Voilà, ginn et zu deem Reglement Froen? Christophe. Ech muss bal, et si vill sollicitéiert ginn, effektiv, an ech mengen, dat ass och net ganz onwichteg bei der Rue de la Chapelle, well wou déi jo extra méi schmuel gemaach ginn ass, also et ass jo wierklech eng schéi Strooss elo ginn, wou op kenger Plaz quasi zwee Autoe laanschtenee passen, ass zum Schluss jo eng Kéier deen, dee Block do gesat ginn. An dee Block war effektiv ganz effikass, well eben d'Leit déi Strooss net geholl hu fir eng Duerchfaartsstrooss, natierlech och grad wou de Chantier war. An ech mengen, de Risiko besteet awer do, datt dee lo net méi do steet. Dat, dat gëtt, dat mierkt een och elo schonn, et ass wierklech bei wäitem méi Trafic. Dat ass einfach esou. Ech mengen, all Strooss, déi opgeet, déi gëtt fir Duerchfaart benotzt. An ech mengen awer, datt eng Strooss wéi déi Rue de la Chapelle, wou d'Gemeng esou vill investéiert huet, fir datt se esou schéin ass, wéi se elo ass, datt se och esou roueg ass, mee an awer och extrem schmuel ass, ech mengen, wann een eng Kéier derduerch fiert, mierkt ee wierklech, do kënne keng Autoe laanschtenee kommen, datt dat awer vu Wichtegkeet wier, fir do eppes stoen ze loossen op der Säit, datt een eben, datt et eigentlech eng eng Saakgaass ass an deem Sënn. Firwat? Ma well ee jo och eigentlech, fir driwwer ze fueren, huet ee just eng kleng Bréck, déi eriwwer geet. Dat heescht, dat ass eng Bréck, wou och elo keng Passanten zum Beispill an Auto zesumme kéinten driwwer passen. Dat heescht, ech mengen, et wär och am an all Intérêt, datt déi Bréck net benotzt gëtt fir e fir e reegelméissegen Trafic. Och wann et Anlieger wär, wär et awer e reegelméissegen Trafic, deen iwwer déi Bréck géif goen, déi bis elo just eigentlech vun enger Persoun benotzt ginn ass. Dat heescht, et ass eng Bréck, déi am Fong net dofir benotzt ass, elo fir wierklech eng als Strooss ausgewisen ze ginn. An ech mengen och, datt et vun de Reegele vum Code de la route keng Strooss kéint sinn, déi Bréck, vue datt se ebe sou schmuel ass, datt s de eigentlech knapps en Auto, a wann iwwerhaapt, mee definitiv kee Passant eriwwer kënnt. Dat heescht, d'Passanten dann och keng, kee Moyen méi hu fir eriwwer ze goen. An deen aneren Déngen ass natierlech och, datt de Vëloswee duerch d'Rue de la Chapelle geleet ass. Dat heescht, de Vëloswee, an. Kënnen jo natierlech net op den Trottoir verfueren, also duerch ee Sens, duerch d'Rue de la Chapelle. Wann een also elo dee Block ewechhëlt oder et net méi mécht, datt en hannen, datt déi Strooss hannen zou ass, dann huet een, kënnt een dohinner, datt een eng, eng Duerchfaartsstrooss huet, och wann ee se Anlieger mécht. Dat heescht, ech mengen, mer hätten all Intérêt am Sënn vun wat mer dran investéiert hunn an déi Strooss, fir ze maachen, datt een, datt se am Fong eng Saakgaass bleift. Och ganz einfach, well, an dat ass deen anere Punkt, doduerch datt een hannen déi Bréck huet, ass et de facto eng Saakgaass zum Beispill fir grouss Camionen oder esou, well déi net méi kënnen riwwerfueren. Dat heescht, déi ginn eigentlech an d'Illusioun geleet, datt ee kann duerchfueren, kommen bei eng Bréck, wou et net méi duerch geet, mussen dann iergendwéi dréinen, kréie se do net hin, mussen dann hannerzeg erausfueren, wat een och elo scho gesäit. Dat heescht, an dat alles an enger Strooss, wou awer et ganz schmuel ass, Kanner spillen a sou. Dat heescht, ech mengen, datt déi Décisioun vum viregte Schäfferot, fir do dee Block ze setzen, eigentlech ganz, ganz effikass war an een dat awer meng Schnater hätt, fir dat bäizebehalen. Jo, merci fir déi Remarken, déi ech, déi ech deelweis novollzéie kann. Ech mengen, dass duerch d'Reglementatioun, déi elo hei geschaf gëtt, u sech, wa jidderee sech un déi Reglementatioun hält, och keen däerf an déi Strooss erafueren. An ech géif proposéieren, dass mir et elo esou, wéi et am Fong, also den de Block ass jo eppes, wat kloer amovibel war a wat am Fong temporaire do en place gesat ginn ass, fir dass och keen an déi Chantiersberäich do soll erafueren. An ech mengen, dat huet och total Sënn gemaach. Elo kënnt de Moment, wou wou dee Block eeben elo fortgeholl ass a wou mer kucken, iwwert d'Verkéiersreglement et esou ze reglementéieren, fir dass effektiv dann d'Rue de la Chapelle eng Anliegerstrooss ass, soudass do u sech keen däerf rafueren, ausser et wëll ee bei ee fueren, deen do wunnt, an et geet een eben dann bei deen, bei deen heem. Ech géif soen, mir géifen et elo esou, esou ulafe loossen, wéi et, wéi et och geduecht war. Ech mengen, et war net geduecht, dass de Block soll à terme do stoe bleiwen, mee et ass eben d'Fro gewiescht trotzdem, ob do soll zougemaach ginn oder, oder net. Soe just dat, wat de Buergermeeschter deemools de Leit do an der Strooss gesot huet, wat, mengen ech, och richteg war, war awer schonn, datt zwar de Block vläicht net un tant que tel géif stoe bleiwen, mee datt awer géife Pottoen herno dohinner kommen. Mir haten dat och eng Kéier an enger Gemengerotssëtzung deemools, awer scho scho laang hier, eng Kéier geschwat, datt, an natierlech net de Block en tant que tel, mee Pottoen dann oder eppes. Dat waren am Fong och meng, meng Informatiounen, déi ech hat, mee mir kruten awer elo vum Service technique aner Informatiounen. Ech géif awer elo och proposéieren, dat mer et emol esou ulafe loossen a wa mer wierklech mierken, wa Reklamatioune kommen, dann hu mer och schnell dat do zougesat, sief et mat engem Potto oder mat engem, mat engem Steen. Mee ech hat och am Hannerkapp, dat déi Strooss géif zoubleiwen. Ok, bon, ech wëll just soen, datt elo hei keng Volontéit war, fir iergendeppes aneschters ze maachen, mee datt ech mech eigentlech elo dorobber verlooss hunn, datt mer eppes presentéieren, wat u sech och esou sollt sinn. Dowéinst ass elo net, datt eng Décision politique geholl ginn ass an déi eng oder déi aner Richtung, mee ech hu mech elo net opposéiert op e Reglement, wou ech presentéiert kréien als esou, wéi et sollt gemaach ginn. Voilà. Mee Bon, ech proposéieren, dass mer et esou applizéieren, wéi et elo hei ass, dass mer direkt och d'Police informéieren, datt se solle vläicht grad elo an der Ufanksphas, wou dat Reglement sech applizéiert, solle punktuell Kontrolle maachen, fir dass do net eng Duerchfaartsstrooss kënnt, wann s de sees, dass se elo schonn duerchfueren, wat jo elo och scho falsch ass, well et ass elo schonn eng Anliegerstrooss, fir dass mer dat da kontrolléieren. A wann et dann néideg ass, dass mer dann dat, wat dann a priori geplangt war an ech awer net wousst, dass mer dat dann dann och esou maachen. Marcel. Bon, ech wëll just och do preziséieren, ech mengen, dat hu mer och an anere Stroossen, zum Beispill, Christophe, an der Rue Krunn ass et genau datselwecht. A leider ass et eben, datt d'Police och net vill present ass, obschonn mer eis do och well e puermol manifestéiert hunn, mee do ass dat selwecht, ass och nëmme fir Anrainer, an mee do hues de all Owes ass do en Trafic an do sinn der och déi huelen dat a Kaf fir eng Kéier ze bezuelen an dann fir 3 Méint erëm esou ze passéieren. Dat ass leider esou. Dat Wichtegt ass dat, wat s de zum Schluss gesot hues, mir sollten einfach duerno e Bilan maachen vun deem, wat elo decidéiert ginn ass an da kucke mer. Awer ech, ech warne just, ech mengen, déi, et ware vill Reklamatiounen, et war net eng, just eng Reklamatioun, déi mer deemools krut hunn, et waren der vill an do, dat war einfach déi Solution facile, einfach esou e Steeblock dohinner ze setzen, awer ouni, awer wat, wat einfach esou séier a pragmatesch war. Vläicht, voilà, dat soll een einfach kucken, wat, wéi d'Leit elo drop reagéieren. Awer dat Wichtegst ass dat, wat s de elo zum Schluss gesot hues, einfach elo kucken, wéi et ass an dann ass gutt. Also, awer ech denken, datt déi Reklamatiounen awer wäerte kommen, well och wa mer vill gutt Reglementer huelen, d'Leit, mir kennen eis Leit jo och, dat ass awer, dat wäert awer, den Trafic wäert awer do méi, méi kommen, mengen ech. Gutt, da géif ech de Règlement de la circulation, esou wéi en elo modifiéiert gouf, zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci dofir. Dann Informatiounen. Hat Der déi lescht Kéier gefrot, dass mer géifen d'Gemengerotssitzungen och plangen. Do géif ech Iech Datumer ginn, mee mir schécken Iech se awer och. Mee ech wollt se awer och einfach eng Kéier hei soen, bis déi grouss Vakanz d'nächst Joer. Géife mer Gemengerotssitzunge maachen den 22. Januar, de 26. Februar, de 25. Mäerz, den 29. Abrëll, den 10. Juni an den 8. Juli. Mir kréie, mir schécken Iech se alleguerten. Ech wollt se trotzdem einfach eng Kéier hei soen, well d'lescht Joer och eng Demande war, déi gestallt ginn ass. Déngscht. Okay. Voilà, soss Informatiounen war nach Jean-Claude, Ben? Ech hunn, et sti lo gläich verschidde Syndikater, déi gegrënnt ginn, wou Leit sech dann wäerten an den an de Büro mellen. Ech wäert mech och a verschiddene Büroen probéieren ze mellen. Ech wär frou, wann de Kandidat vun Iechternach och vun enger Partei giff gedroe ginn. Dat ass ëmmer, ëmmer wichteg, wann eng Gemeng wéi Iechternach och a verschiddene grousse Syndikater am, am Büro vertrueden ass an do och kënnen déi wichteg Décisioune kënnen, kënne mat, matdroen an huelen. Ech hunn dozou effektiv, ass dat eventuell och fir de Sigi, net fir de Sigi, fir den Syvicol oder ass dat den? Ass, bon, fir meng Persoun ass elo de Sigre, den Naturpark, dann Syvicol steet nach un, den Sidest, do si lo, do kommen elo all déi Votten, dat huet sech elo e bësschen no hanne reportéiert wéinst deene Wahlen zu Beefort an jo. Ok. Gutt, da géife mer, da géife mer op den zéngte Punkt iwwergoen. Dat ass, dat sinn d'Froen. Do hu mer Froen erakritt vun der csv als alleréischt. Ricardo, wëlls de dozou eppes soen? Also ech muss soen, mir haten déi Fro formuléiert, éier datt mer gesinn hunn, datt am Fong schonn am am Lëtzebuerger Wort do reagéiert häss. Dofir kléngt et esou, wéi wa mer dat net wéissten, datt et no 24 et ass. Dat heescht, déi éischt Fro kanns de ganz gären awer drop reagéieren, well ech mengen, wat op der Press ass, ass dat eent, a wat s de da vläicht hei kanns zielen, ass dat anert. An, an dann, jo, ech kann déi zweet Fro eebe stellen, dat ass, Wéi vill Letter of Intents, dat ass jo eeben deen, dee Stéck Pabeier, dee mer do zesummen definéiert haten deemools, fir, fir e gewëssen Engagement ze fuerderen, Mir haten der jo scho puer ënnerschriwwen, mee ech wollt einfach just froen, ob mer, ob, oder hate mer nach keng ënnerschriwwen? Ech weess, ech weess, ah nee, hat, mir wollten awer ënnerschreiwen, dat war, also do war et, mir wollten der e puer ënnerschreiwen an ech wollt froen, ob mer schonn ënnerschriwwen hunn oder ob mer eis do an iergendenger Form schonn engagéiert hunn. Voilà, mee voilà, ech ginn dir einfach d'Wuert, fir eis vläicht e generellen Topo ze maachen. Jo, also ech sinn effektiv d'lescht Woch kontaktéiert gi vun der Press fir mat e puer Froen, déi, déi opkomm sinn. Ech hat dunn e bëssen, e bësse meng Schwieregkeeten, well ech sinn eigentlech net ganz frou, wann d'Leit Informatiounen aus der Press kréien, déi, déi nach net onbedéngt do sinn. Ech hunn awer och wëlles, fir den Dossier esou transparent wéi méiglech ze behandelen an dofir hunn ech der Press u sech déi selwecht Informatioune ginn, wéi déi Informatiounen, déi mer aktuell de Proprietäre vu Surfacen, déi bis elo Interessi gewisen hunn, fir bei dem Shoppingprojet matzemaachen, och ginn hunn. An et war eis als Schäfferot wichteg, dass mer déi Proprietären, mat där de viregte Schäfferot och schonn a Kontakt war, fir beim Projet matzemaachen, dass mer déi eng Kéier géifen uschreiwen an dass mer deenen. einfach emol d'Volontéit vun dem neie Schäfferot fir de Projet weiderzeféiere géife matdeelen. Dat war war eis wichteg an hinnen awer och an aller Transparenz ze soen, an dat war eben den éischte Schrëtt dee mer gemaach hunn, gutt elo ass sinn d'Froen eben och vun der Press gestallt ginn, dass mer Bréif erausgeschéckt hu wou mer gesot hunn, dass de Planning vu Fréijoer 2024 net kann agehale ginn aus puer Grënn, dass dass dee Planning eben net kann agehal ginn an dass mer am Moment an enger Optik vu Fréijoer 2025 sinn. Wat si wat si Grënn dofir? Ganz kuerz, Haaptsächlech ass et esou, dass fir de Projet ze starten, e ganzen, e ganze Marketing muss preparéiert ginn fir eng Ouverture vun engem, vun engem Shoppingcenter an datt de fréiere Schäfferot do eng Ausschreiwung och gemaach hat fir e Büro ze engagéieren. Do hat sech awer och leider just ee gemellt an do ass eigentlech elo d'Zäit eis och e bësse fortgelaf, well déi Marketing-Agence, déi brauch awer relativ vill Zäit, fir dat Ganzt och ze preparéieren an dat wär elo éischter iwwert de Knéi gebrach gewiescht, wéi dass et seriö hätt kéinten nach preparéiert ginn, soudass mer eigentlech mat vun reng vun deem Timing hier gesot hunn, dass et kee Sënn mécht, fir elo schnell, schnell e Marketing op d'Been ze setzen, mee éischter dat Ganzt sollten à tête reposée a vläicht mat e puer méi Kandidaturen sollte probéieren ëmzesetzen. An da muss een, muss een awer och soen, dass mer aktuell eigentlech nach ëmmer an der selwechter, also dass mer elo op Juni, Juli dëst Joer nach ëmmer an där Situatioun waren, dass mer eigentlech méi Marken hunn, déi Interessi hu fir hei matzemaachen, wéi Surfacen, déi disponibel sinn. An do si mir eben als Schäfferot och dowéinster grad elo op Proprietäre vun eidelstoende Surfacen oder Proprietären, déi ebe Surfacen hunn, déi, déi scho gesot hunn, se wären interesséiert, eng Kéier aktiv duergaangen, well dat ebe elo déi wichtegst Demarchë sinn, fir eben nach zousätzlech Surfacen ze fannen, fir déi, déi wéilte matmaachen. Bei der zweeter Fro ass et effektiv esou, datt bis virun de Wahlen keng Letter of Intent ënnerschriwwe war an datt mir als Schäfferot eigentlech elo um Punkt si fir déi éischt Letter of Intent ze ënnerschreiwen an datt awer och aner Marken och scho gefrot hu fir op dee Schratt iwwerzegoen, well d'Marke weisen a priori groussen Interessi fir op Iechternach ze kommen, wat eis natierlech positiv stëmmt a wat och vun dem Konzept hier eigentlech ganz villverspriechend ass, fir dat Ganzt kënnen opzebauen. Voilà. Merci. Zemools well dat e gewëssenen Engagement ass, also e gewëssenen Engagement, also datt een dann vun awer dovun ausgeet, datt dat awer och vun hinnen aus awer och matgedroen ass. An dofir ass schonn, denken ech, e gudde Schratt, wann een, wann een en toute connaissance de cause och seet, hei voilà, dat ass 25, mee wa Marken duerno nach matmaache wëllen, dann ass dat am Fong eng, eng gutt Saach. Dann hätt ech, hätt mer nach eng aner Fro gestallt. Déi zweet Fro wär am Fong wéinst der Vëlospist op der Héicht vun der Route de Berdorf. Mir kruten an der Lescht vu verschidde Leit gefrot, wéi dee Chantier géing ausgesinn, well et gouf am Juli 2021 vum Héichwaasser am Fong ewechgerappt. An do wollte mer froen, ob de Schäfferot do en An drop huet, wéi dat soll weidergoen. Jo, dat hu mer. A mir wëssen och vu, mir wëssen och vu Ponts et Chaussées, datt si déi, déi Reparatioun vun deem, vun deem Vëlostracé do an Optrag ginn hunn an datt si awer nach waarden op zwee Avisen, an zwar engersäits den Avis vun der Waasserverwaltung an anersäits den Avis vum Environnement, déi musse virleien, fir dass de Projet à terme gefouert gëtt. Carole. Eng, zwou Informatioune ginn, well mir haten effektiv eng Kéier am Ministère nogefrot, ech menge wou hei och den éischte Spuetestéch war vum Morgenstern, do war jo d'ganz Administratioun hei, do hat ech d'Fro gestallt an et ass en immens komplizéierte Chantier, well déi ganz Strooss ass wierklech ënnerspullt, do si ganz vill kleng Quellen, ech mengen dat war deemools och schonn déi Äntwert déi mer kritt haten, a si mussen do wierklech Experten erbäihuelen aus Éisträich, also et war immens immens schwierege Chantier, dat war op jidde Fall dee Moment beim Patt d'Äntwert vum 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 Här dee sech dodrëms këmmert. Jo, mee wann s, ech weess, war schonn eng Kéier kucken, et ass wierk, also well si si sech bewosst, dat ass eng immens geféierlech Plaz. Ech menge mir hate jo och schonn en Accident do, dee relativ awer och schwéier, schwéier war, ne, et ass. Net och d'Cyclisten mussen dann och duerch d'Strooss fahren. Jo, jo, also meng Kanner fueren all Dag mam Vëlo do laanscht. Dat ass net einfach, mä ech hu schonn e puermol am Ministère nogefrot gehat an et sinn ëmmer déi selwecht Äntwerten. Merci. Ok, an dann nach 3 Froe vun deene Gréngen, bon, wou ech elo net am Detail esou genau vläicht kann drop agoen, well se elo net, net direkt mat Zäiten do waren. Mee den éischte Punkt, wann Der vläicht selwer wëllt soen, ass d'Freedefeier. Jo, soss vläicht war nach eng Fro par rapport zum Shopping, well mer do souwisou dobäi waren, wann Der d'accord sidd. Da, ech mengen, fir einfach, dass mer elo, well mer beim Thema sinn, géif ech de Christophe ufänke loosse vu mam Shopping. Jo, ma Merci fir déi Explikatioun, déi mer zum Deel kritt hunn. An effektiv, mir waren, et war kuerzfristeg mat den Dénger, dowéinst mussen net all d'Detailer, mer kënnen dat och vläicht an der Budgetsdiskussioun eng Kéier hunn, mee et ass awer, wa mir elo soen, datt et 2025 ass, ech mengen, du hues d'Grënn zum Deel erkläert, Och d'Informatioun vun de Marken, datt ebe jo elo nach keng Letter of Intent ënnerschriwwen ass, wat eis awer ëmmer e bësselchen iwwerrascht, well mer scho säit Jore gesot kréien, datt esou vill Leit Interessi hunn, mä ënnerschriwwen ass jo dann awer dech och, eis dann zesummen, jo, well wann s de interesséiert bass, dann ënnerschreifs dat meeschtens oder, mee bon, dat sinn alleguerten déi faméis Kaddoen an deem Dossier Outletville. D'Fro ass awer, bon, ech mengen dann d'Froe vläicht zum Budget, wat de Moment d'Firma vum Emmelmann esou kritt, déi kënne mer da vläicht an de Budgetsdiskussiounen huelen, wann do d'Detailer nach net virleien. Mee d'Fro ass awer scho mol vläicht mat de Proprietären, wa mer soen, et hunn nach net esou vill Proprietären zougesot, mat deenen, déi zougesot hunn, wat hu mer dann, hu mer do eppes formaliséiert a wa jo, stinn déi Fläche vun deenen, Da lo eidel déi Zäit, kréien se iergendeppes bezuelt? Wéi ass do vläicht, jo, wéi, a wéi engem Format maache mer dat, datt mer déi alt sécher bis 2025 dann hunn? Also dat war e bëssen d'Approche, déi mir elo haten, fir d'Proprietären elo unzeschreiwen, fir hinnen ze offréieren, datt mir disponibel sinn, fir mat hinnen eng Kéier individuell och iwwert de Projet ze schwätzen, well u sech wäre mir natierlech frou, wann déi Proprietären alleguerten hir Surfacen disponibel hale bis 2025, mee mir sinn eis awer eens, dass mer do dat net onbedéngt kënnen elo schonn aktéieren a festleeën, respektiv ass natierlech all Proprietär fräi mat sengem Terrain, mat senger Proprietéit dat ze maachen, wat wat se wëllen. Et si lo trotzdeem Proprietären, ouni datt ech se wëll nennen, déi gesot hunn, Mir stinn nach ëmmer hannert dem Projet, dofir wëlle mer och weider op deen op dee Wee goen. Mee ech kann awer och dee verstoen, dee seet, ech sinn awer elo vläicht awer e bëssen an Zäitdrock, well ech hunn och e Prêt ze bezuelen an ech wëll awer och do e Loyer erakréien, soudass mir eigentlech elo wëllen eis Demarchen de Proprietären erklären a se natierlech probéiere mat op de Wee ze kréien, fir fir och 2025 d'Ouverture ze maachen. Ee Punkt, dee mer amgaange sinn och och ze kucken, dat ass, verschidde Surfacen wäerten egal wéi och nach mussen amenagéiert ginn. Ech mengen, dat si Surfacen, déi vläicht och schonn eng Zäitchen eidel stinn, wou vläicht nach déi eng oder déi aner Adaptatioun, Reparaturen och musse gemaach ginn, soudass een déi Surfacen och net eréischt am Fréijoer 2025 brauch. soudass mer elo net vun zwee Joer schwätzen, mee awer bestëmmt och scho vu virdrun, wou déi Surfacë mussen an d'Rei gesat ginn a wou se jo dann dee Moment awer och scho gebraucht ginn. Dat heescht, den Délai ass elo net Fréijoer 25 fir jiddereen, wou dat dann vun deem engen op deen aneren Dag gebraucht gëtt, mee dat ass schonn e bësse virdrun. Mee dat muss ee, mengen ech, individuell mat de Proprietären vun deenen eenzelne Surfacen dann och, dann och kucken. Dann awer eng Fro, wéi gesot, Detailer an och vläicht vun den Zomme kënne mer eng aner Kéier maachen, mee e bëssen eng Prinzipiefro. Mer bezuele jo wierklech enorm vill fir d'Organis-, fir, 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 fir dëse Projet schonn iwwer Joren. Et gëtt ëmmer erëm no hanne verschibt. Da gëtt elo gesot, an, an wéi gesot, dat ass kee Reproche, well et ass, déi nei Schäfferot ass nach net laang genuch do, fir elo kënne, mengen ech, hei 100 Prozent Responsabilitéit ze iwwerhuelen. Mee déi Fro, déi ech mir awer stellen, ass, Mir hunn als Gemeng enorm vill Suen engagéiert, mer hunn och scho vill Sue bezuelt. Et ass ëmmer aner Argumenter gi firwat et méi laang gedauert huet. Elo soll et dann ëm ee Joer no hanne verschobe ginn. Bon, de Marketing war nach net gemaach, mee ech fannen dat awer vun engem, deen dat soll organiséieren, datt en net vläicht virdrun denkt, datt e Marketing muss gemaach ginn, alleguer déi Saachen, fannen ech, dat wierkt enorm amateurhaft fir déi Sommen, ëm déi et geet. An dat muss ech soen, dat schockéiert een da bëssi awer, well. Ech, ee Joer verzögeren heescht jo dann, datt déi Proprietären, déi ee brauch, déi wëllen hir Dénger fräihalen, datt een da rëm Surfacen huet, déi ee Joer weider eidel stinn. Dat ass am Fong alles, fannen ech, wierklech au détriment vun der Gemeng Iechternach. An ech wéilt do einfach vläicht, oder datt mer vläicht déi Persoun eng Kéier kënnen heihinner kréien, fir nach eng Kéier Explikatiounen dozou ze ginn, well ech fannen, do muss awer e bëssen och eng Responsabilitéit agestane ginn, wou awer iergendwou mussen an der Planung Feeler gelaf sinn, well et ka jo net ëmmer erëm e Joer, ëm e Joer verschobe ginn, well ech mengen, d'Fro ass wierklech, dat bedeit jo och iergendwou Méikäschten awer fir d'Gemeng a fir jiddwereen, dee concernéiert ass. Mir kënne ganz gären den Thomas Immelmann eng Kéier, dat hu mer souwisou eemol d'Joer gemaach, eng Kéier an den, an eng Aarbechtssitzung ruffen, fir Saachen, e puer Saachen ze erklären. Ech géif proposéieren, dat an enger Aarbechtssitzung ze maachen, wou da jidderee ka seng Froe stellen, déi en, déi e wëll stellen. Ech perséinlech schwätze vum Dossier ab Juni, Juli dëst Joer, well ab deem Moment dëse Schäfferot an der Responsabilitéit ass. A voilà, alles wat virdrun ass, loossen ech déi erklären, déi virdrun dobäi waren. Ganz kuerz Fro, fir domadder ofzeschléissen, well déi Informatioun, déi elo nei ass fir eis hei um Dësch, dat ass jo, dass méi Marken do sinn, wéi eigentlech elo Geschäfter. Also wierklech, mir hu jo nach ni vu Marken oder eppes gesinn elo, ne? Mee no wat fir enge Krittäre ginn déi Marken dann erausgesicht? Kucken dat an der Aarbechtssitzung. Jo, dat, dat kënne mer an der Aarbechtssitzung maachen. Mee dat ass keng nei Informatioun, well dat ass an där öffentlecher Sitzung, déi, also an där öffentlecher Infoversammlung, déi, déi war, ass dat gesot ginn, och vun dem, vun dem fréiere Buergermeeschter. An déi Situatioun huet sech effektiv, effektiv net geännert. Kéinte mer dann déi Aarbechtssëtzung awer, ech weess, et gëtt alles knapp, mee iergendwéi erakréien, datt mer et virum finale Vott vum Budget hunn, well ech fannen awer, wann een elo do Budget stëmme muss zu deem Punkt fir fir dat Joer drop, géif ech dat awer schonn interessant fannen, fir déi Informatioun ze hunn. Nee, mir kuck, mir kucken dat en Fonctioun vum Kalenner. Also Ben, ech si frou, datt mer bis elo net hannendru stinn, well anscheinend déi, déi bis elo hannendru stoungen, hunn net vill gemaach an deem Dossier. Soss wäre mer weider an hätten nach net esou vill Suen ausginn. Mengen ech, dat loossen ech awer elo net op mer sëtzen, datt mer näischt gemaach hunn. Et ass e relativ komplexen Dossier, wahrscheinlech méi komplex wéi s du mengs. Wéi s du virdru sos, all d'Chantiere si komplizéiert, hei sinn anscheinend och all d'Dossiere komplex. An esou gesinn et wahrscheinlech och eis Finanzen aus, mee dat kënne mer jo da beim Budget diskutéieren. Dat déi zwou aner Froen. Komm, da gi mer vun ënne rop. Déi nächst Fro, Chrëschtmaart. Et war eng Informatiounsversa oder eng Versammlung zwëschent, ech mengen, déi war organiséiert, war d'ASBL, déi de Chrëschtmaart organiséiert, mat der Gemeng zesummen a mat de Geschäftsleit, fir ze kucken, wou de Chrëschtmaart organiséiert gëtt, wou jo dann festgehale ginn ass, datt en dëst Joer erëm op Akak wäert sinn. Dat hu mer verstan zum Joer vum Covid, mir kruten och, an ech wëll och nach eng Kéier soen, elo net fir der asbl iergendeppes, iergendeng Responsabilitéit ze ginn, ech mengen asbl ass ëmmer benevol déi Saachen organiséieren, an ech verstinn awer just net, firwat mer elo dës Kéier erëm op ACAG et musse maachen, firwat mer et net kënnen am Zentrum maachen, well ech mengen de Chrëschtmaart am Zentrum ass en enorm wichtege Punkt fir eis Geschäftswelt, dat huet een och gemierkt wou et net war, respektiv firwat mer do net méi fréi e Plang haten, wéi mer et kënnen an der Stad selwer, am Stadkär organiséieren, oder ob mer wéinstens elo vläicht kucke fir e bëssen eng, fir et iergendwéi zu engem Deel awer dee Moment och an Iechternach Bestänn ze hunn, wéi mer dat vläicht elo wëlle maachen, datt de Stadkär net total delabréiert ass a verlooss ass déi Zäit. Jo, merci fir déi Fro. Also et ass d'Volontéit vum Schäfferot, fir de Chrëschtmaart nees op d'Plaz ze kréien. An an deem Sënn hunn ech och am September d'Initiativ geholl, fir d'ASBL, déi awer d'Organisateure vun dem Chrëschtmaart sinn, fir déi och an de Schäfferot ze ruffen, fir am Fong kloer ze soen, datt mir dat u sech wéilten op der Moartplaz organiséieren. Dunn ass awer vun der asbl gesot ginn, datt dat net de Wonsch ass an net d'Volontéit ass vun der asbl an datt, wann de Chrëschtmaart géif op der Moartplaz organiséiert ginn, da kee méi vun deenen, déi am Fong de Chrëschtmaart organiséieren, méi zur Dispositioun géif stoen, fir de Chrëschtmaart ze maachen. Bon, dat war den 18 September awer eng relativ haart Informatioun, well een dann awer 3 Méint virun engem Chrëschtmaart steet an dann et relativ schwiereg ass, fir dee Moment dann awer alles an d'Hand ze huelen. Wat awer um Niveau vun der Gemeng gemaach ginn ass, dat ass en éischte Plang opzestellen, fir eng Configuratioun op der Moartplaz kënnen ze maachen. A meng Propos war dee Moment och, dass, vue dass dann eng Divergence de vues war tëschent der asbl an der Gemeng, dass mer vläicht einfach sollten déi Concernéiert, a fir mech ass de Chrëschtmaart eppes wat och fir d'Veräiner do ass, dat ass e ganz, ganz wichtege Rendez-vous fir eis Iechternacher Veräiner, fir dann ze soen, majo da komm mer froen am Fong d'Veräiner, wéi mer et elo dëst Joer solle maachen a wéi d'Veräiner dozou stinn, ob de Chrëschtmaart soll op der Moartplaz stattfannen oder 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 a Kack. An dunn huet et leider och nees e bësse gedauert, bis mer déi Entrevue mat de Veräiner gemaach hunn, well fir d'éischt nach huet missten e Comité vun de vun der asbl och stattfannen, soudass réischt deen déi Entrevue mat de Veräiner och réischt Enn Oktober gemaach ginn ass an dass do am Fong dann diskutéiert ginn ass mat de Veräiner, wou de Chrëschtmoart soll stattfannen. An do ass dunn awer nach eng Kéier gesot ginn, dass d'ASBL net bereet wär, fir de fir de Chrëschtmaart op der Moartplaz ze organiséieren, soudass einfach aus Zäitgrënn an Organisatiounsgrënn dunn vun de Veräiner gesot ginn ass, Majo da komm, mir organiséieren de Chrëschtmaart dëst Joer nach eng Kéier a Kack. An dass mir dunn als Gemeng gesot hunn, dass mir dee Moment géifen higoen a fir d'nächst Joer, wou een dann och muss kucken, ween de Chrëschtmaart iwwerhaapt organiséiert, well mer dann am Fong elo éischter ouni Hëllef dann do stinn, wéi mir et da géifen op der Moartplaz organiséieren. An do wäerte mir als Schäfferot och higoen. Mir hunn eng Kommissioun geschaaft, déi sech ëm Sécuritéit a Preventioun domat beschäftegt, dass mir am Fong elo där Kommissioun och einfach mat en Optrag ginn, fir ze kucken, wéi mer de Chrëschtmaart sécuritéitsméisseg op der Moartplaz kënnen organiséieren. Dat a Relatioun mat eisen Techniker heibannen, déi wéi gesot schonn en éischte Plang, en éischte Plang gezeechent hunn, fir dass mer dann op de Wee ginn, fir d'nächst Joer de Chrëschtmaart effektiv nees op der Moartplaz respektiv ronderëm, um a ronderëm d'Moartplaz ze organiséieren, well vue d'Sécuritéitsreegelen, déi bestinn, wäert de Chrëschtmaart e bësse méi wäit gezu musse ginn, wat awer a mengen Ae keen Hindernis ass, fir en nees dohinner ze huelen, wou de Beemchen ass a wou och de Flair vun engem Chrëschtmaart an vun dem Iechternacher Chrëschtmaart, wéi mer e kannt hunn, awer nees besser besser kéint stattfannen. Voilà. Merci villmools fir déi Explikatiounen an och fir den Asaz bis bis dohin. Et ass jo esou, datt déi Chaleten, wann ech mech net ieren, si jo eigentlech nach ëmmer Propriétéit vun der Gemeng a hunn se just duerch eng Konventioun zur Verfügung, mengen ech, gestallt oder an, jo, am Fong zur Verfügung gestallt oder den Usufruit ginn där Der asbl wier et da méiglech fir, well ech héiere vu verschiddene Leit aus dem Geschäftsverband, déi mengen ech froe fir och deen een oder anere Stand kënnen ze kréien, eventuell fir awer an am Stadkär eppes ze maachen, géif d'Gemeng als Propriétaire oder géif Dir als Schäfferot als Propriétaire dovunner och soen, datt dat prinzipiell méiglech wär, bon, en Fonctioun natierlech vun deene Chaleten, déi do fräi wären, mee géif d'Gemeng sech dofir staark maachen, fir do awer och do deene vläicht dann e Chalet zur Verfügung kënnen ze stellen? Also ech mengen, et geet eis elo als Gemeng net drëms, fir de Chrëschtmaart a Kack net ze förderen. Do wäert d'Gemeng och am Fong déi selwecht Initiativen huelen, wéi et d'lescht Joer war. Dat heescht, wat d'Dekoratioun och ugeet, wäert d'Gemeng, voire den de Fierschter an seng ganz Equipe, dee selwechten Aménagement en place setzen, soudass mir och elo sécherlech net wäerten higoen an do iergendwéi engem e Chalet géifen ewechhuelen. An déi Fro vun de Chaleten an der Foussgängerzon ass effektiv och scho gestallt ginn. Ech hunn just nach nach keng Äntwert gehat. Ech mengen, datt mer an der Haler Gaass natierlech och déi och Sécherheetsreegele musse respektéieren, fir datt notamment nach Sécuritéitsgefierer, Pompjeeën, Police an alles mussen laanschtkommen. Mee mir hunn déi Froe weiderginn in-house an do komme mer op déi, op déi, déi eis dat gefrot hunn, wäerte mer zrëckkommen. Mir hunn iwwregens och an der Konsequenz vun där, vun där Reunioun, wou och d'Geschäftsleit dobäi waren, ganz kloer gesot, dass mer d'Foussgängerzon awer wëllen elo net aussen vor loossen an dass mer déi wëlle flott dekoréieren, esou wéi dat och an deene leschte Jore gemaach ginn ass, an dass mer eben do kucken, dat wat mer kënne maachen, dës och fir d'Chrëschtzäit esou flott wéi méiglech hierzeriichten. Wann ech just nach reagéieren däerf mat mat zwou Remarken. Ech denken och, datt déi asbl sech seriö mat der Fro konfrontéiert huet, ob et elo och zeréck an de Maart soll kommen. Mee aktuell, esou wéi et deemools war, ass et jo net méi méiglech duerch déi Sécherheetsnormen, déi s de elo eben, eben, eben erkläert hues. Also op jidde Fall sinn dat déi Informatiounen, déi mir kruten. An si hu sech seriö mat deenen zwee konfrontéiert an, an ech mengen, si hunn déi ganz Saach an den Equiliber gelooss. Awer d'Fro, déi ech, déi ech awer hunn, an et wonnert mech awer, dass, dass dann dat eng Fro ass, well sou no mengen Informatiounen bass du awer och Member an der, an der asbl, also an, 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 an am, also am Comité, sou, an sou, sou wéi ech et verstan hunn, war et no enger concertéierter Approche sinn si heihinner komm, wou si da gesot hunn, mir sinn der Meenung, dass dat dann a Kack ass. Dat heescht, ech verstinn dann net, firwat een dann an de Gemengerot kënnt an dann esou mécht, wéi wann dat eng aner Idee, also Info wier. Dat, also dat wollt ech just eng Kéier an den Raum geheien. Dann dierf ech dorop äntwerten. Ech sinn effektiv Member vun der asbl, krut net vill Informatiounen, well keng normal aberuffen Comité vun där Asbl stattfannen an ech och, wéi aner Memberen, do ginn et och heiansdo divergenz Meenungen, ech och déi divergent Meenung hat, datt e Chrëschtmaart op de Maart gehéiert. Wéi s du als Member vum fréiere Schäfferot weess, ass déi Asbl anscheinend no Informatioune vun der Asbl bei de fréiere Schäfferot komm, hu gefrot fir e Plang ze kréie fir datt et, an dat ass net richteg, et ass net datt et sécherheetstechnesch net dierf um Maart gemaach ginn, et ass, datt et muss anescht gemaach ginn. Sou, dat ass eng, dat ass wéi de CGDIS et seet, dat si Informatiounen, déi mer vum viregte Schäfferot falsch oder op alle Fall net rectifiéiert gesot kritt hunn. Déi asbl huet mengen Informatiounen no beim Schäfferot deemools gefrot, fir e Plang ze kréien, fir et kënnen ze maachen, a kruten dee Plang effektiv dann anscheinend net, wéi et méiglech wier. Dat heescht, an dofir hunn ech och virdru gesot, fannen ech, an egal wéi, fannen ech, kanns de ni enger asbl alleng solls iergendeng Schold gi fir dat eent oder anert, well eng asbl ass a bleift eng asbl, et ass eng Association sans but lucratif. Déi Leit, déi dat maachen, maachen dat bénévol. An ech fannen och do, wann do déi eng der Meenung sinn, et muss op Akak gehéieren, déi aner op d'Maartplaz, ass dat net, dierf dat och net de politesche Wëllen determinéieren. A wann déi asbl bei e Schäfferot kënnt, wou s du deemools Member waars, a se freet, fir e Plang ze kréien, a se kritt dee Plang net, an dee Plang steet bis September 2023 nach ëmmer net, da verstinn ech, datt déi asbl seet, en Fonctioun dovunner, wa mer wierklech kee Plang hunn, ass et eis onméiglech fir et ze maachen. Dat versteet een definitiv. Mee d'Fro ass awer, firwat do d'Politik an deem Sënn versot huet an der asbl dann, wéi et jo schéngt, net dee Plang am Viraus ginn huet. Bon, soit, et ass op alle Fall jo elo esou, datt et nei CGDIS-Reegele ginn. Ech mengen, deemools ass op a Kak a ganz gutt de Chrëschtmaart organiséiert ginn, well Covid, d'Reegele ware wéi se waren. Dono ass et esou komm, datt déi Reegele komm si vum CGDIS, déi weider Reegelen, déi maachen, datt se déi gewëssen Distanzofstänn muss hunn, wat richteg ass, wat d'Organisatioun um Chrëschtmaart, um, vum Chrëschtmaart um Maart vill méi schwéier mécht, awer net onméiglech mécht. An ech mengen, do wier et definitiv um Schäfferot gewiescht, fir dann déi Responsabel vun der Asbl, déi jo dann an, mengen ech, heihinner komm sinn a gefrot hunn, eng Plang un der Hand ze huelen. Bon, ech mengen, elo si mer an där Situatioun, wéi se ass. An ech fannen, du kanns awer kucken, wann s de elo sees, okay, mir hunn eng Asbl, déi dat benevol mécht, datt mer déi ënnerstëtzen, fir et ze maachen an datt se et nach ka maachen, datt mer awer op der anerer Säit kucken, an ech mengen, dat krute mer elo vun der Buergermeeschtesch confirméiert, datt awer d'Haler Gaass an eis Geschäftszon esou ënnerstëtzt gëtt an och mat Dekoratiounen ënnerstëtzt gëtt, vläicht och mat der enger oder anerer Aktivitéit, wat dann do vun Ideeë kommen, fir dat awer bäizebehalen. Well mir dierfen net vergiessen, e Chrëschtmaart ass jo net just e Facteur just fir de Chrëschtmaart fir sech ze man. Et geet jo schonn drëms, datt de ganz Iechternach och dovu profitéiert an datt ganz Iechternach kann vun deem Chrëschtmaart, de Chrëschtmaart genéissen, awer och eben d'Geschäftsleit eppes dovun hunn. An ech mengen, dofir ass et am Sënn vun all Concernéiertem, datt een do all déi eenzel Positiounen opleet an datt ee se diskutéiert an datt een do och kann divergent Opiniounen hunn. Voilà, just, just ofschléissend, Mir hunn als Schäfferot ganz kloer gesot, dass d'Responsabilitéit vun enger Configuratioun vun dem Chrëschtmaart op der Moartplaz, dass mir déi als, als Gemeng ganz, ganz kloer iwwerhuelen. Dat ass guer kee Problem. Ech verstinn och, dass eng asbl do hir Schwieregkeeten huet. Et ass awer eigentlech vun der asbl éischter gesot ginn, mir ginn egal wéi net op d'Moartplaz. An et ass net gewiescht, mir ginn op d'Moartplaz, wann d'Konditiounen vun der Sécuritéit stëmmen. Dat heescht, dat ass dat, wat mech perséinlech dann e bëssen traureg gemaach huet, dass mer am Fong als neie Schäfferot gesot hunn, mir kucken eigentlech alleguerten d'Konditiounen ze schafen, fir dass een et kéint op der Moartplaz maache mat de Sécuritéitsregelen, déi eebe bestinn an déi mer och wëllen anhalen, an dass et eeben trotzdem déi Optioun elo dëst Joer dann net do war. Dat bedauern ech an do hu mer eebe probéiert elo eis derfir ze man. An ech géif proposéieren, dass mer probéieren fir d'nächst Joer, an dat kënne mer elo ugoen, soudass mer dann net an deem Zäitdrock sinn, dee leider elo entstanen ass an deen ech bedauern, dass mer d'nächst Joer dann alles an d'Wee leeden, fir dass mer de Chrëschtmaart. nees kënnen op der Moartplaz organiséieren. An da kucke mer och, wéi dat ukënnt, wann dat en etaléierte Chrëschtmaart ass an net méi dat selwecht ass wéi fréier, well dat ass eppes, wat mer eis musse bewosst sinn, Mir wäerten en net méi esou erëmfannen, wéi mer en hate viru Joren, wou mer alleguerten, d'Leit sinn zwar frou fir sech ze drécken, mee wou mer alleguerte ganz no openee stungen a wou dann ee Stand op deem anere war. Dee Chrëschtmaart an där Form wäerte mer net méi hunn an da musse mer och kucken, ob dat de Veräiner och gefält, fir wann de Chrëschtmaart net méi d'selwecht ka sinn, ob ob dann dat awer gutt op dem Maartplaz oder ronderëm ass. Als Schäfferot wëlle mer et op alle Fall nees do maachen a mir hoffen, dass dat dann d'nächst Joer de Fall ass a ginn trotzdem dëst Joer op de Chrëschtmoart, deen dann a Kack organiséiert gëtt, fir eis Veräiner ze ënnerstëtzen bei engem Weekend, dee fir si awer ganz wichteg ass. Voilà. Drëtte Fro. Gutt, da schléissen ech of mat enger Fro, déi och all Joers erëm hei am Schäfferot vun eis gestallt gëtt a wou mer eis erhoffen, dass vläicht dës Kéier do eng Responsabilitéit geholl gëtt, natierlech am Sënn vu Mënsch, Déier an Ëmwelt. Dat ass d'Freedefeier, haaptsächlech natierlech gemënzt op d'Ofschéisse vu Feierkierperen duerch Privatleit, wou een ëmmer erëm iwwerrascht ass, wéi vill do nach ofgeschoss gëtt, zumols ee weess, datt een eigentlech net méi däerf verkafen. D'Leit hu se awer ëmmer an hei zu Iechternach wësse mer, datt dat ëmmer relativ ongereegelt war. D'lescht Joer war e bëssen e Mëssel. Et sinn ëmmer méi Gemengen, déi sech do dogéint ausschwätzen. D'lescht Joer hat rtl och eng eng Lëscht publizéiert, wat fir eng Gemengen do matgemaach hunn. An do war Iechternach fir d'éischt huet geheescht, se wären dobäi, du waren se net dobäi. Dat heescht, mir haten d'Fro hei am Gemengerot gestallt, hu mer gesot kritt, wéi all Joers, datt et vun eisem Policereglement ofhänkt. Voilà, a mir waren awer op rtl an dofir dës Kéier och schonn zäitlech déi Fro, Wéi Der wëllt domadder ëmgoen. Jo, also den Artikel 42 vun eisem Policereglement, dee seet zu dem Ordre public, dass sans l'autorisation du bourgmestre, il est interdit d'organiser des jeux, des jeux ou des concours sur la voie publique, d'y tirer des feux d'artifice, an dat ass am Fong de Punkt, dat heescht u sech verbitt eist Policereglement Freedefeier oder de manière générale, ausser et gëtt vum Buergermeeschter autoriséiert. An d'lescht Joer, mir hunn dat nogekuckt, ass effektiv e Communiqué gemaach ginn, wou gesot ginn ass, dass de Schäfferot decidéiert hätt, keng Autorisation générale ze ginn, fir Freedefeier ze maachen. A mir wollten dat u sech elo net anescht maachen, soudass mir elo net an der Optik sinn, Optik sinn, fir Autorisatiounen ze ginn. Dat heescht, dass mer dat Reglement, esou wéi et elo besteet, och wëllen applizéieren a fir Silvester keng Autorisatiounen fir Freedefeier ginn. Jo, wa dat gewollt ass. Dat ass elo näischt, wat, wat, wat iergendwéi aus eng, also et ass keng Obligatioun fir ze soen, dass ee keng Autorisatioun gëtt am Fong. Mee wa elo eng Demande do wär, da misste mer eng Décisioun huelen, well et ass jo op Décisioun vum Buergermeeschter, op Autorisatioun vum Buergermeeschter, dass et kéint gemaach ginn. Dat heescht, soulaang keng Demande do ass, hu mir eigentlech elo net eng, eng, eng Obligatioun, fir eng Kommunikatioun ze maachen. Ech weess net, firwat d'lescht Joer eng gemaach ginn ass, mee. Well rtl nogefrot huet. Et ass einfach, et ass e Sujet, deen awer vill thematiséiert gëtt an et ass fir, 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 jo, prinzipiell eigentlech ze soen, mir sinn domadder d'accord. An dofir, ech weess, datt deemools, ech mengen, et war moies, huet rtl nogefrot gehat a mir hu mëttes d'Fro am Gemengerot gestallt an do war emol net gewosst, datt et kommunikéiert gi wär. Dat ass, dat war d'lescht Joer. Et ass ebe just, datt een do, jo, sech do dozou ausschwätzt. Also mir haten et och déi lescht Kéier kommunikéiert gehat, an zwar iwwer onsen Internetsite, souwäit wéi ech weess, do stung et drop. Ech weess. Nee, um Internetsite, do stung et drop an do war et de ganzen Zäit drop. Do ass ass näischt zréckgezu ginn. Dat stëmmt net, Carole. Op de soziale Medien ass et geläscht ginn. Do stung et drop an dunn ass et geläscht ginn, zwou, Dat ka dräi Stonnen sinn, dono. do weess ech net méi. Bon, ech mengen, mir hunn et, mir hunn et onse, mir hunn et iwwer onsen Internetsite kommunizéiert. Ech weess lo net, bei ween rtl nogefrot huet. Bon, ech sinn och der Meenung, dat een déi Siten dann op de Site vun der Iechternacher Gemeng nokucke geet an do waren se drop. Wann do e Mëssel war mat rtl. Ben, d'Fro ass jo net, fir Iech elo iergendwéi eppes virzewerfen. Et geet drëms, dass et dobausse bei de Leit ukënnt an dass dee Moment, well. Och wann d'lescht Joer, wann kommuniquéiert oder datt et dann dee Moment de Mëssel war, Fakt ass einfach, datt d'Leit net sech drun halen an datt nach ëmmer weider ofgeschoss gëtt. An et kënnt ëmmer méi an d'Käpp vun de Leit, datt se et och verstinn an datt se et och agesinn. Mee als Gemeng, dofir just d'Fro, ob een et kann nach eng Kéier wierklech kloer soen an datt een dann als Gemeng och dozou steet. Well d'lescht Joer stounge mer net richteg dozou, well hei am Gemengerot ass dann dee Moment ëmmer d'An scho verdréint ginn, wann d'Fro kënnt. Ech mengen, dat Reglement ass kloer, dat hu mer schonn e puer Joer. An, jo. Lech Kéier war et net kloer. De Buergermeeschter huet dat eent gesot, dat anert, dat anert ass kommunizéiert ginn. Da gëtt eppes op d'sozial Medien, dat gëtt da erëm erofgeholl. Also kloer war et net. Et ass jo, wa mer alleguerten an der Decisioun sinn, datt mer, datt mer, datt keng Autorisatioun, keng Derogatioun soll ginn, kann een et jo esou maachen, wéi Der et d'lescht Kéier gemaach hutt, an e Social-Media-Post maachen, wou ee seet, voilà, mir informéieren driwwer, datt Freedefeier net erlaabt ass. Dat hutt Der, Dir hutt jo dee Social Media Post d'lescht Joer gemaach, kann een jo einfach erëm eng Kéier maachen, just datt een dës Kéier net läscht. Dat ass jo alles, wat ee freet. Ricardo, jo. Just eng, eng, also ech keng Fro, mee just eng Remarque, ech weess net, ob s du elo wollts reagéieren, mee an der neier Kräizung Richtung Rouspert, oder wann s du elo vu Rouspert an Iechternach kënns, do géif anscheinend de Panneau feelen, deen e Camionschauffer indiquéiere muss, dass en do muss erafueren. An deen, dee wier do awer eréischt, wann s de an Richtung Akac fiers. Dat heescht, dee misst een just nach eng Kéier op der neier Kräizung bäifügen, fir dass dem Camionschauffer kloer ass, dass en do muss lénks erafueren. An der Lescht ass et geschitt, dass se d'Camionen duerch d'Maartplaz gefuer sinn. Dann mat duerch d'Maartplaz an da waren se verluer an dann, voilà. Dass se bei der Bréck dann op eemol réckwäerts gefuer sinn. Jo, kontrolléier dat just, well ech mengen, dat ass just en Oubli, mee voilà, dann wësst der Bescheed. Ok, wann soss keng Froe sinn, wäre mer um Enn vun der Sitzung. Da géif ech Iech Merci soen an e schéinen Owend wënschen. Merci.